Di laporan KPK bunoe. Nyang di Jawa, dubna jai pajoh korupsi. Meudoa bak Tuhan, jak umrah, jak haji, beuseulamat iman. Ata masyarakat dum lam pruet nyan. Seuôt lé ureuëng nyan, "Oh, bék meunan Teungku. Uroe nyoe kon oknum peujabat mantong nyang raya pruet, teungku-teungku pih ubé-ubé raya pruet." Bedalah. Beda. Oknum peujabat raya pruet ngon korupsi. I kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Geutanyong lé sahabat, "Pakon ya Rasul doa aneuk muda nyan hana geutueng?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lahu." Ata ipajoh lé jih hareuem, kheun Nabi. "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu," barang nyang ijieb lé jih pih hareuem. "Wa malbasuhu," ata isôk lé jih hareuem. Ijih ghudhiya bil haram, ijih cit droe ngon barang hareuem. "Fa anna yustajabu lahu," kiban doa jih keuneuk tueng. Rupanya meubalot tuboh ngon desya. Kiban cara geutueng doa? Nyan lam hadis matan Arba'in meunan geupeugah. Nyan seulama meulabô ngon desya geutueng doa Tuhan. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Ureuëng jak u Tanoh Suci, persiapan nyang pertama harta beusuci. Nyang keudua tuboh beusuci. Nyang keulhée até beusuci. Mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang suci dan Allah menginginkan manusia beusuci. Maka watée tabeuet kitab nyang peurtama Matan Takrib ban talop phon, meuteumeung bab taharah. Pakon taharah peurtama? Artinya beusuci. Beusuci pakaian, suci harta, suci segala-galanya. Maka tanyoe nyoe cit udeb lam donya. Makna dunia, kalimat dunia, dana. Dana itu daki, daki itu kotor. Maka udeb tanyoe lam donya nyoe kuto. Cit kuto, meulabô sabe-sabe. Na neukalon tanyoe aneuk miet Syahril nyan watée ipeugah laporan KPK bak itudub mandum awaknyan. Kamoe pikeran. Dan paleng le di Jawa ipeugah. Laporan korupsi geutacai pajoh korupsi. Jadi lagée-lagée nyan udeb, maka beusuci, donya nyoe cit teumpat kuto. Maka tanyoe han gleh-gleh. Jangankan taneu-eu ateueh gob, droe ateueh uroe nyoe kuto mandum. Dari ulée trok ujong gaki tanyoe sabe-sabe lam meulabô. Neupatéh peuhan mi? Droeneuh nyang jak keunoe mi, malam nyoe ka lheueh neumanoe, ka lheueh neuboh beudak, ka lheueh neuboh minyeuk wangi, kok laga kah. Tapi beuneuteupeue tanyoe hana gleh. Keutanda hana gleh meunoe. Neubeudôh beungoh, ban beungoh neubeudôh neudong, bék neurah-rah muka ilée. Neudong bak ceureumen, neukalon bak ceureumen, neukalon bak mata. Nyang kuneng geuna bak binéh mata nyan, nyan kon méuh. Ata nyang bak binéh mata meutumpôk wie uneuen nyan geuboh nan ék mata. Aci tapareksa neu-eu dubna kuto tanyoe. Neubeudôh neucok jaroe neucungke ék mata. Óh lheueh neupeugleh ék mata, peue ka gleh tanyoe? Galom. Teunyata diyueb mata na idong. Lam idong taculok jaroe keu na nyang meukeureupeng lagée pisang salée teucroh. Geuboh nan ék idong. Tacungke ék idong, ék mata ngon idong ka gleh, iyueb idong na babah, lam babah na gigoe. Bak igoe pih na ék, geuboh nan ék igoe. Tacok sikat, tasikat igoe. Mata ka gleh, idong ka gleh, igoe ka gleh, teunyata di sampéng na punyueng. Lam punyueng pih na ék. Keu na sigoe-goe teuh taculok jaroe tagok-gok nyang lagée oli Top One nyan. Geuboh nan ék bu ék punggong awai that droeneuh. Droeneuh mi na nyang hana tuoh teuôt, neupreh gob teuôt. Ék punyueng. Tapeugleh ék punyueng di miyueb babah na takue. Bak takue pih na ék, geuboh nan ék takue. Nyan neueu nyan ék takue keudeh bak ulée teumantang ka peunoh ngon ék. Nyang keu jeuet na sigoe-goe bak hana tuoh seumike, pikeran teuh ka hana beutôi, nyang keu mungken lam ulée ka tamong ék. Tapeutreun u miyueb lom, di miyueb na dada. Di sampéng dada wie uneuen na geutiek. Lam geutiek pih na ék, geuboh nan ék geutiek. Bak geutiek nyoe meusambong sapai. Bak sapai na jaroe, bak ujong jaroe na gukée, bak ukée pih na ék, geuboh nan ék ukée. Dari dada tapeutreun u miyueb na pusat. Lam pusat pih na ék, geuboh nan ék pusat. Tapeutreun. Taputa rot likot. Na keuieng. Di miyueb keuieng na punggong. Hinan pih na ék, geuboh nan. Ka beutôi nyan. Tapeutreun u miyueb lom, bak lipat teuôt na ék. Tapeutreun u yueb lom, bak ujong gaki na gukée, hinan pih na ék. Meunyoe meunan cit neueu teuh, hana gleh-gleh, nyang keu nyan tugaih. Peugleh ék mata meulabô, ék idong cungke, ék idong meulabô, ék igoe tapeugleh, ék igoe meulabô, ék punyueng tapeugleh, ék punyueng meulipieng, ék geutiek. Pokok jih nyan keu tugaih tapi. Abéh masa pluek abéh umu, hanjeuet tapeugleh lé, ka beuralih tukang peugleh keupada Teungku Imum. Ho Teungku Imum neutulông peugleh ku siat. Geupeugleh lé Teungku Imum, abéh geupeugleh mandum geuculok ija. Bahasa Aceh geukheun sugoe. Geupeugleh mandum-mandum, barô geupasoe lam kubu, geupeusôk pakaian gleh, pakaian putéh. Nyan neukalon tanyoe ka gleh pakaian-pakaian beugleh. Geucok taloe geuikat limong krek taloe lé Teungku Imum. Pakon geuikat limong krek taloe? Keutanda geu-WA lé Teungku Imum bak malaikat, "Wahai malaikat, ureuëng nyang lôn kirém bak droeneuh nyoe ureuëng nyang gleh. Ureuëng nyang lôn kirém bak droeneuh nyoe adalah ureuëng nyang na seumayang limong boh watée, keutanda lôn ikat taloe limong krek." Geuseuôt lé sidroe ureuëng di cut, "Teungku, na ureuëng hinoe lam gampông nyoe dua goe geuseumayang ku. Mugreb ngon Isya sagai, laén hana." Ikat dua krek. Ikat ulée, ikat aki, culok ju. "Hai Teungku, na ureuëng meusigoe hana geuseumayang." "Hana payah ikat, lipat gai timphan, culok ju dalam." Bék peungeut-peungeut malaikat. Itu identitas. Identitas geutanyoe umat, maka ija kafan nyan, bajée putéh nyan, nyan identitas tanyoe. Ureuëng teugeujak haji, teugeuk umrah, teugeuk ihram, ureuëng geutawaf, bajée putéh mandum-mandum. Nyan keuh inan keutanda bahwa hana taturi ureuëng kaya, hana taturi ureuëng gasien, hana taturi ureuëng malém, hana taturi ureuëng bangsat lam kawan nyan. Pakon? Ka putéh, ka saban teuh. Artinya tanyoe saban di sisi Allah. Yang membedakan adalah takwa geutanyoe kepada Allah. Nyan bajée putéh, nyang keujeuet dak malaikat kan? Lôn tuan rasa nyan lam kubu malaikat. Ban teutroh malaikat cruk geuculok tanyoe manyét tanyoe, nyang ban trok malaikat ban geuh ija kafan putéh nyan, meupikiran malaikat. Han geujeuet barangkaho. Tapi watée ci neukalon teuk Cina-Cina nyang tajak keunan nyan, u teupin batée keunan nyan, keunan bak kuburan Cina. Neu-eu Cina-Cina nyan, Cina teuh maté teungku ipeusôk bajée jas. Maka ban geujak malaikat, ban geu-eu malaikat bajée jas. Ban geu-eu bajée jas pakai dasi nyan, na geutanyong lé, "Man rabbuka?" Peue tanyong, cit hana jiteupeue sapeue. Seuôt Mungkar, Nangkir, tugaih kah aju keudeh. Hambo ju keudeh. Pam pum, pam pum. Pakon bak bajée ka geuturi. Tapi ban troh geutanyoe siap, ban troh geukalon ija kafan putéh, nyan malaikat meupikiran geuh. Beuneupatéh lôn, han neupatéh, teumaté neu-eu keudroe maséng-maséng. Meupikiran malaikat, han geujeuet barangkaho nyan. Ah, nyoe, nyoe, teungku, hana geuturi, hai geuturi malaikat. Ban geu-eu ija kafan putéh nyan, soe kadang di dalam. Ban geujak siap, ban geutamong dalam, ban geu-eu Teungku Wahid. Ka jeuet, ka jeuet, nyoe Teungku Wahid. Plak, ban ija kafan ban geu-eu Abu Paya Pasi dalam. Jeuet-jeuet beurangkaho. Kan na pernah tadeungoe tanyoe watée geujak bak sidroe ulama nahu keunan, ulama Sibawaihi. Ban geujak geutanyoe, "Ma rabbuka?" Geuseuôt lé ulama nyan, "Nyan man peue man?" Sabab lam kitab le that man, na man istifham kadang, nyan peue man ilée cit ka peugah. Teuingat malaikat, puta nyoe hantom keujadian lagée nyoe. I malaikat hana geubeuet. Na geubeuet malaikat? Soe gurée malaikat? Pat pesantren geuh malaikat? Hana, maka malaikat watée tanyong man peue man nyoe cit ka peugah nyoe ilée. Teugleng malaikat, peue ka nyoe? Jak tanyong bak Allah, "Ya Allah, ubena ureuëng nyang ka kutanyong-tanyong golom na keujadian lagée nyoe, ya Allah. Pakon? Watée kutanyong, 'Man rabbuka?' Tanyong peue man, pat kuteupeue lôn." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai, kajak u laén lé keudeh, jak tanyong, bék katanyong nyan." Nyan ni, ban geutanyong Abuya Muda Wali dalam, lagée barosa, Abu Kuta Krueng, ya kan? Padahai jak jeuet beurangkaho. Siap geutamong, ka Abu Kuta Krueng dalam. Kecuali ban geutamong dalam, ka Abu Laôt nyan. Oh. Bukai lé. Nyoe soe po api nyoe, bék ka peuék-peuék nyoe lom, nyoe meuramah kée lom. Hai, uteuen lé, teunak sabe lôn abon. Hai, peuék lé bak TikTok. Nyang lagée-lagée nyan peuék. Tampah tapéh api-api gitu. Ka, nyang meunan ka, itu identitas umat Islam. Nyan bajée putéh, nyan identitas tanyoe. Ha, geutanyoe ureuëng beuet ka identitas tanyoe, na tupi bak ulée, meuija krông. Man sigoe-goe saloh gob dalam nyang keunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya, tanyoe nyoe dalam rangka tasambot buleuen suci Ramadhan, lôn tuan rasa bunoe lagée lôn peugah, saban lagée ureuëng jak u tanoh suci. Peurtama, harta beusuci. Nyang keujeuet jameun-jameun ureuëng nyang hajak u tanoh suci hana paih harta geuh, han leupah geujak jameun. Uroe jih, ma uroe nyoe geupeuleupah lé Tuhan. Tapi watée leupah trok u tanoh suci meuramah. Le nyang meuramah i tanoh suci gara-gara harta hana paih. Ladôm trok keudeh lakée meuáh. Na nyang ureuëng inong hajah kadang-kadang trok keunan cirét geuh. Cirét sabe-sabe. Na meu-40 uroe cirét geuh. Kadang-kadang hana cirét sabe-sabe, sibuleuen cirét, alheuh nyan abéh cirét meusambong ngon halangan. Pokok jih sampoe awai woe haji gobnyan sapeue na geuteumé peubuet. Watée geuwoe keunoe gob laén jipuwoe haji hajah, gobnyan puwoe pampers. Na haji-haji lakée meuáh nyoe. Haji-haji nyang geujak u tanoh suci watée geuwoe ideh hana mabrur. Teungku Haji cit watée geuwoe ideh taloe takue ubé raya bak takue meulhat. Teungku Haji cit watée geuwoe ngon luweue puntông. Pokok jih beuhi Cina bloe bieng lah dari Medan. Haji cit berapa banyak artis-artis jak u haji, watée woe haji hana fungsi sapeue. Ya, jadi geupeugét hana mabrur di Tuhan gara-gara harta hana suci. Nyang keudua, até kadang-kadang tuboh hana suci, meusangkot ngon desya, desya ngon ureuëng chik, desya ngon gurée, desya ngon teutangga, jak u tanoh suci, trok keudeh sisat dan sebagainya. Nyang keudua, nyang keulhée, até hana suci. Meunyoe até hana suci, trok keudeh na peureunah sombong. Trok keudeh macam-macam. I tanoh suci nyan bék hanjeuet meulaén até teuh Teungku. Asai ka meulaén até teuh, meuramah ju jih. Ha, tapi meunyoe gét até Teungku, geupeuleumah lé Tuhan. Nyoe lôn peugah ceurita lôn bacut. Nyoe mudah-mudahan jeuet keu peungalaman, lôn peugah Abon. Watée lôn tuan jak u tanoh suci jameun, watée lôn ék u ateueh, dari ateueh lam Masjidil Haram nyan lôn duek di ateueh kan deuh taeu Ka'bah keudeh. Bak tingkat dua lôn duek lôn kalon teuk lheueh seumayang, lôn kalon Ka'bah. Teungoh lôn kalon-kalon Ka'bah nyan ka treb lôn ngieng ateueh Ka'bah. Rupanya teuingat lam até lôn, adak meuna Quran saboh. Meunyoe na Quran na pat tabaca-baca, dak meuyueb ideh kan macam dum na rak-rak Quran. Ilôn i ateueh. Teuingat na Quran, taduek-duek tabaca Quran. Lôn kalon teuk sidroe ureuëng jiôh ngon lôn. Hideh gobnyan toe pageue geudong teungoh geumumat geu-eu Ka'bah keudeh. Ureuëng nyan raya panyang, pakèk bajèe jubah, na Quran bak jaroe. Deuh lôn eu ureuëng nyan, teuingat lam até, adak meugeujak ureuëng nyan keunoe lôn lakèe Quran bak gobnyan. Gobnyan na Quran. Teungoh lôn duek-duek nyan lôn kalon ju gobnyan geulingkeue gob. Geulingkeue, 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 ureuëng laén geujak, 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 u sampéng lôn geujak. Watèe trôh u sampéng lôn, geucok Quran geujôk keu lôn. Alhamdulillah, ka na Quran di lôn. Barô lôn buka Quran, na mi di sampéng. Geukheun lé gobnyan, neubi Quran keudeh keu lôn, siap geucok, ka hana Quran lom lôn. Lôn duek lom teuingat lôn, adak meuna meusaboh teuk, hana meukon ju teuingat lôn. Dak meuna meusaboh teuk. Deuh lôn kalon sidroe ureuëng ubeuet. Geupakèk bajèe lagèe seumacam ureuëng-ureuëng Pakistan. Pakèk bajèe jubah cit, agak biru bajèe. Ureuëng nyan na Quran bak jaroe, ubeuet Quran. Rupanya ureuëng nyan pih teungoh geuputa-puta lam kawan gob. Lôn eu ateueh ureuëng nyan, nyang ureuëng nyan meunyoe geujak keunoe lôn lakèe Quran. Teuingat lôn kiban cara lôn lakèe, hanjeuet lôn basa Arab. Meulôn karang teuk lam até, teuingat lôn meunyoe geujak keunoe keuneuk kheun bak ureuëng nyan, "Tasaddaquni Quran." Neumeuseudeukah keu lôn keudeh Quran. Rupanya ureuëng nyan pih geulingkeue gob, geulingkeue gob u sampéng lôn trôk. Watèe trôk u sampéng lôn, han lôn jeuet lakèe, malèe lôn. Watèe geuneuk lingkeue lôn, geuneuk lewat lôn, lôn eu ateueh keu sira lôn duek. Lôn jingeuk watèe gobnyan, hah, geukheun geujôk Quran keu lôn. Dua boh ureuëng jôk Quran keu lôn lam Masjidil Haram. Kok seunang até lôn, teuingat lôn, ya Allah, geupeutrôh niet lôn lé Allah. Bak saboh uroe teungoh lôn jak-jak dikeue Ben Daud, dikeue jeuem nyan, nyan geudong jeuem di Arab nyan. Lôn kheun bak Teungku Haji sidroe ureuëng Idi. Kareuna nyang jak sajan lôn watèe nyan toke-toke mandum, toke méuh, ureuëng meukat bak toko, nyang na bot pukat langga, ureuëng kaya-kaya. Mandum toke-toke, nyang teungku lôn sagai, nyang kon pih teungku biet-biet that, teungku pura-pura. Sira lôn jak nyan lôn tanyong bak Teungku Haji nyan, "Hai Teungku Haji, lôn tunyok bak jeuem nyan, hinan padum taéh simalam? Bak hotel nyan padum éh simalam?" Geujaweueb lé gobnyan, "Hinan Teungku nyang éh ureuëng-ureuëng héb-héb mandum. Ureuëng-ureuëng le péng éh hinan, mungken awak-awak Malaysia éh hinan." Lôn tanyong bak gobnyan, "Nyang keuh meusi éh hinan padum sewa hotel?" Geujaweueb lé gobnyan, "Mungken sekitar 4 juta simalam." Lôn kheun bak gobnyan, "Meunyoe 4 juta simalam kuwoe u gampông kujak dakwah hana kupre kali nyoe. Kupeusapat péng beuleu kugisa lom keunan kuwa éh ukeue kupeugah." Lôn kheun meunan, ilôn keumayang kukheun. Nyang keunan kuwa éh lom ukeue kujak. Rupanya geubri idin lé Allah Taala 2014, lôn kheun nyan 2016, 2 thon sagai, meugisa lôn tuan keudeh hinan meuteumeung éh watèe umrah ngon ayah Caleue. Hinan bak hotel nyan meuteumeung éh. Rupanya peue-peue nyang takheun trôk. Watèe ka lheueh lôn woe keunoe barô teuingat lôn keu ceurita nyan. Alah ya Allah, pakon han kukheun sipeue teuk. Adak meudeh nyang moto Alphard saboh, beu ék kupuwoe, adak meudeh ka meunan. Roh tuwoe keu moto barô, ka keu moto tuha sabé meuteumeung. Nyoe keuneuk jak lom ukeue sang nyang keuneuk kheun. Meunyoe meunan, aci neukalon, niet geutanyoe geupeutrôh lé Allah até beugleh. Sampoe lôn meudoa di Arab, "Ya Allah, dua peue neubi keu lôn, ya Allah. Nyang peurtama, masjid. Masjid bak jaroe lôn beulheueh, ya Allah. Beulheueh masjid di gampông lôn. Alhamdulillah, adak hana 100%, 90% masjid ka jeuet iseumayang, uroe nyoe ka 2 thon leubeh ka seumayang, ka lheueh masjid saboh. Nyang keudua lôn lakée bak Allah, ya Allah, ureuëng nyang lôn cinta beutroh lôn ba bak teumpat nyoe. Alhamdulillah geupeutroh lé Allah. Lôn ba gurée lôn sigoe. Nyang pat ureuëng nyoe na nyang ureuëng pat teumasok Teungku Murhaban na cinta nyang nyoe. Teungku Jamal ureuëng beuet inoe tinggai di bak dayah jih. Nya ureuëng-ureuëng nyoe dum gurée ék lôn ba u Tanoh Suci. Nya nyang keudua. Nyang keulhée lôn lakée bak Allah, ya Allah, lôn beukaya, ya Allah, beukaya lôn. Rupanya lôn geupeukaya lé Allah. Aci neueu keunoe mi na hi lôn ureuëng kaya. Hana. Kiban cit beukaya droeneuh beuna lungkée-lungkée. Hai makna kaya lôn hantom pernah lôn mutang bak gob, lôn putang gob le bun na nyang ka ipuplueng péng-péng lôn hana ibayeue. Tapi hantom pernah lôn mutang, berarti hana mutang ka kaya ureuëng, eh? Hana lôn pajoh mangat sabe-sabe, sabe-sabe geubi pajoh mangat, eh Tuhan. Pakon lôn jak bak dakwah? Saat nyoe geubi bak abon inoe, bak umi inoe, oh, makot luar biasa makanan. Ya, teuma ka ureuëng kaya pajoh mangat sabe. Hana soe bingkot maséng keu lôn, hawa ku cukôp hawa. Nyang na teuk neupasoe lam plastik neukirém teuh bah. Meunyoe meunan sineukalon geupeutroh niet tanyoe nyang keu lhée macam, harta beugleh, tuboh beugleh, até beugleh. Meunyoe meunan tanyoe sambot buleuen suci Ramadhan lagée nyan. Nyang peurtama, harta beugleh. Maka watée puasa, abéh puasa tanyoe na taboh fitrah. Puta fitrah nyan, fitrah suci. Maka beusuci geutanyoe, saban that lagée geukheun, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Tieb-tieb aneuëk nyang lahé, nyan aneuëk nyan alal fitrah, suci. Maka geutanyoe taboh fitrah, beusuci, suci tuboh, suci harta. Maka tanyoe boh fitrah breueh, makanan geuboh. Maka na zakeuet lom. Peue makna zakeuet? Nyang keu zakeuet nyan untuk peusuci, peusuci harta. Meunyoe meunan harta beusuci, tuboh beusuci. Pakon? Keuleubihan Ramadhan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Dalam, hék that meunan tumik. Lagée thot bunoe paih. Satu. Dalam Ramadhan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Doa geutueng lé Allah lam Ramadhan. Itu kelebihan Ramadhan. Allah neukheun, "Ud'uni astajib lakum." Lakée bak lôn, lôn tueng, kheun Allah Taala. Allah paleng galak geuh keu ureuëng meulakée. Paleng galak Allah Taala, paleng galak keu ureuëng meulakée. Allah Taala na sifeuet seulaén daripada sifeuet nyang tahafai-hafai lé geutanyoe. Geutanyoe nyang tahafai sifeuet nyang geupeurunoe lé Abon, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu, trok bak mutakallimon. Tapi beutateupeue tanyoe Allah Taala na sifeuet malée bak Tuhan. Bak Tuhan na sifeuet malée. Allah cukup rayeuk malée. Allah Taala. Pat malée Allah? Bak watée hamba geuh lé Allah Taala nyoe geubeuet jaroe. Di saat tanyoe tabeuet jaroe teungoh malam, "Ya Allah, ya Rabb," ban takheun "Ya Allah", meunyoe basa tanyoe, Allah lagée teukeujot geuh. Meunyoe basa tanyoe, lagée teukeujot Allah, geupreh, "Putai lakée, putai lakée, lakée, lakée," kheun Allah. "Ud'uni, ud'uni, lakée bak lôn. Astajib lakum, kutueng peue nyang ka lakée." Geupreh-preh tanyoe meulakée lé Allah. Meusiseb syarat bak talakée, meusiseb syarat, nyan an meunyoe hana geubi lé Allah, Allah malée. Malée Allah. Jadi Allah Taala paleng galak. Beupah junun teutek. Meuhi hék meunan. Meunyoe seb syarat teuh talakée, meunyoe Allah hana geubi, Allah malée. Beda ngon sifeuet tanyoe manusia. Itanyoe meunyoe ureuëng galak meulakée, hai takalon. Tameungon ngon anggota dewan, nyan meunyoe yoh phon watée caleg uroe nyan, watée phon icaleg, watée ék-ék caleg nyan, nyan hana pre-pre tatelepon, hana pre angkat. Tapi meunyoe ka lewat jih keu anggota dewan, ci neutelepon dua-dua uroe sigoe neulakée péng, nyan iblokir lumbôi neuh. San telepon ka kirém péng 200 boh nyoe keu rukok hana péng. Nyan nam padum goe neutelepon-telepon, iblok lumbôi neuh. Hai ikalon ureuëng galak meulakée. Meusi tanyoe ureuëng agam na ngon teugalak meulakée, na galak dah. Teuduek bak keudè, asai ka duek sampéng jih cukéh ju, tokok bak. Sabé jih, tokok bak. Tokok bak. Sabé asai ka meurumpok, tokok bak. Nyan teuh taeu jih tapeujeuôh ju droe teuh. Nyang gura ijak sampéng nyoe, tokok bak. Nyan pa meusambot tareugang boh tho, kuseukok kaya eu ma keuh. Hai taeu ureuëng galak meulakée. Tapi Allah paleng galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Ureuëng inong beuseuréng lakée bak Tuhan walaupun ata nyang ubeut that-that. Seucara akai ata nyan malée ateueh ngon Allah, tapi beutalakée. Teungoh neumagun hana Samsunti, neujeuet peugah bak Tuhan, "Ya Allah, asam sunti hana." Neujeuet kheun? Tanyoe kon malée teuh kan, tapi Allah galak. Peugah bak Allah, "Ya Allah, bawang putéh hana, ya Allah. Boh kuyun hana." Peugah, hana sira, peugah bak Tuhan. "Oh Tuhan, sira hana. Hana sira, ya Allah. Ya Allah, peulom meunyoe na lakoe sampéng, paih that. Jaroe u langét, mata teuh lakoe. Sira, ya Allah. Sira, ya Allah. Sira, sira, hana sira, ya Allah." Geu-eu lakoe ma, keu ka bunoe ka sira hana, nyan pih peugah bak Allah, "Ampak kacok péng gak bloe." Jok péng 20, yum sira 5 ribée, maka leubeh 15. Gara-gara tapeugah bak Tuhan. Adak meuhana tapeugah, ka keu tabeue kuah-kuah, péng-péng hana. Nyan, maka beupeugah bak Allah Taala. Allah galak geupeugah. Dan tapeugah taatô-atô bak Allah. Peue-peue nyang hana peugah aju bak Tuhan. Nyang keujeuet doa jih, meusti tameudoa singkat that. Na doa singkat that, han geutueng lé Tuhan. Hanjeuet meudoa singkat that. Alèh nyan doa meuatô that Tuhan, nyan pih hanjeuet. Nan tuoh mi? Hai nan tuoh lé doa singkat that. Nyoe hanjeuet meudoa meunoe, cit deungoe na ureueng meudoa meunoe. Nyoe doa beutôi, tapi bèk hanjeuet meudoa meunan. Sidroe aneuk miet muda meudoa bak Tuhan, "Oh Tuhan, ilôn hana kupeugah sapeue lé bak Droeneuh, kareuna peue nyang keuneuk peugah ka neuteupeue mandum, peue kupeugah malom." Al-Fatihah. Nyan kira-kira beutôi ata jipeugah peue hana? Beutôi. "Ya Allah, lôn hana kupeugah sapeue lé bak Droeneuh, kareuna peue nyang keuneuk peugah ka neuteupeue mandum, peue kupeugah malom." Beutôi kan? Tapi Allah hana galak geuh meunan. Kiban cit beumeuatô ju. Peugah bak Tuhan. Beutapeugah, "Oh, peureulèe panyang umu, ya Allah." Meunyoe ramé-ramé, tapeugah ju, "Allahumma tawil umurana, ya Allah, neupeupanyang umu kamoe." Oh, peureulèe beuseuhat tuboh, wa sahih ajsadana. Oh, peureulèe beutrang até, wa nawwir qulubana, neupeutrang até kamoe. Oh, peureulèe peue talom bak Tuhan. Oh, peureulèe beupuléh peunyakét. Allahumma syfi mardana. Peugah bak Tuhan. Oh, peureulèe aneuk beusaleh. Rabbi habli minas salihin. Oh, peureulèe peurumoh beugöt, lakoe beugöt. Oh, takat laju. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana, hai Tuhan kamoe, hablana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh kamoe, lakoe kamoe, wa dzurriyyatina, dzurriyyat, cucoe kamoe, aneuk kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon. Nyan meunan, peugah ju bak Tuhan. Beupeugah bak Tuhan, bèk peugah ju, hana peugah lé, ya Allah, ka neuteupeue mandum. Al-Fatihah, hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, bèk teurlalu meudetil that. Meuboh atô Tuhan, nyan pih bèk. Sidroe ureueng geubaca doa. Sidroe ureueng geubaca doa, geuatô Tuhan. Meunoe cara geubaca. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, neubi Honda merek Scoopy, neubi moto Kijang Innova, bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan meuatô that Tuhan. Geulakée bak Tuhan, "Oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama." Limong boh kama geulakée. Nyan meunyoe geujok nam, geupulang saboh. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. Nyan trok bak pintoe, kosen-kosen geuatô bak Tuhan. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, merek-merek AC geupeugah bak Tuhan. Nyan meunyoe geujok Changhong, geupulang AC. Geuatô Tuhan. Nyang habéh gura geupeugah Honda merek Scoopy, nyan geujok Nmax, han geutueng. Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, ali nyan bak rak pingan beuna, pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Ata jameun that. Hana payah peugah meunan bak Tuhan. Kiban cit, peugah beuleungkap baju mantap. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn beuraya, beuleungkap asoe di dalamnya. Ya, meunan. Neubi rumoh beuraya, beuleungkap asoe di dalam. Ban geubi Tuhan ka rumoh 15 boh pintoe. Alhamdulillah. 15 boh pintoe, pintoe mandum hana jeundela. Meunan jih. Lakée peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, beutari, beuputéh, beucanték, beukaya, beusalihah." Ka beureh. Tari, canték, kaya, salihah. Ka jeuet, eh? Hana payah atoe. Bék sampoe atoe, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang keuieng beurampéng, janeuk jaroe beuleuntém, bulée mata lagée seumut meuiréng, idong beumancong, babah bubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat." Hana payah peugah. Watée geubi Tuhan dak na ék pitok pih lagak cit, hana meucue ék lalat. Ureuëng inong lakée lakoe bak Tuhan, peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beukaya, beuganteng, beusaleh." Kaya, ganteng, saleh, ka leungkap. Hana payah peugah, "Neubi lakoe keu lôn beuraya, panyang beubeuhe tungang, ôk keuriténg, idong beumancong, misée beulagée iku tupée." Ban meuteumeung ka lagée iku tikoh. Meunyoe meunan, lakée bak, agak storing. Satu. Nyoe keudeh. Ka. Meunyoe meunan Allah Taala galak geubeutalakée, lakée peugah. Teuma na ureuëng meunoe, doa nyan adakala geupeuseugera lé Allah. Doa na kala geupeuseugera lé Tuhan. Sidroe ureuëng teungoh seuuem that, "Uma ya Allah, geuthat seuuem nyoe, neubi beuna ujeuen ya Allah." Lheueh geukheun-kheun nyan hana treb, brum ujeuen, geupeuseugera lé Tuhan. Adakala doa nyan geupeugah lé Allah geubalek, geutuka lé Allah. Tameudoa meunoe geubi meudeh Tuhan. Pakon? Kadang Allah leubeh tahu nyang talakée nyan kon keubutuhan, tapi talakée nyan keuinginan. Allah geubi keu geutanyoe keubutuhan, kon keuinginan. Na beda keuinginan ngon keubutuhan? Beda. Pakon? Butuh geutanyoe uroe nyoe beuna cok uroe, beuna bu ngon peue pajoh, asai ka na bu ngon teumon bu ka beureh. Itu keubutuhan. Tapi nyang talakée keuinginan. Sidroe aneuëk teungku ilakée teungku, ilakée jih rumoh ka rak reubah, bintéh rumoh ka singét. Makanan hana peue pajoh, ilakée teuk, "Ya Allah, neubi beu-ék kubloe iPhone." iPhone ilakée bak Tuhan. Ilakée bloe HP iPhone, yum iPhone trok 30 juta, 20 juta dan sebagainya. Padahai watée ibloe HP nyan hana kon keubutuhan jih. Nyan keuinginan, hawa. Meunyoe ata hawa geutanyoe uroe nyoe teungku cit keu kapai hawa teuh. Tanyoe nyang gura ka talakée nyoe meu-ék kubloe kapai, lheueh tabloe hana pat tapeuduek, hana pat peutron. Nyang ka saban lagée gampông jameun kan, ibi bantuan lé peumeurintah aneuëk drien, iba ngon moto-moto raya nyan, iba aneuëk drien di dalam. Peugah pengumuman lam gampông, soe nyang na peureulée aneuëk drien jak cok, plueng laju jak cok. Na ureuëng nyang 20 neuk geucok aneuëk drien geupuwoe laju, lampôh meugeutôh ék mantong lampôh gob. Hana pat pula gobnyan, lampôh geubeugeutôh ék keudeh lam krueng leuku. Keupeue aneuëk drien 20 neuk geucok? Geupeuduek teuh bak palang mon, geupike gobnyan aneuëk sôb. Adak meudeh bai cok lé gob ata nyan, tanyoe kon nyan peureulée. Ibagi breuh nyan barô tarungkhom lé geutanyoe hana peue tapajoh. Keupeue aneuëk drien tanyoe bai cok lé gob nyang na glé. Nyan meunan. Meunyoe meunan Allah Taala geubi keu geutanyoe kadang-kadang, yaitu keubutuhan bukan keuinginan. Meusi geubi lagée heuet geutanyoe Tuhan, reuloh teuh. Meusi sigoe-goe lagée heuet geutanyoe geubi Tuhan, reuloh. Contoh, nyoe geubi lagée heuet geutanyoe. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Cut, imeudoa bak Tuhan, "Oh Tuhan, neubi lôn beumeuteumé kawen ngon artis ngon Ayu Ting Ting." Geubi Tuhan, rupanya ék meukawen ngon Ayu Ting Ting. Tanyoe di Cut tinggai ngon Ayu Ting Ting tameukawen ék cocok. Sot, kiban han cocok meunyoe ka jodoh, nyang keuh meuramah teuh. Beudak Ayu Ting Ting hana meukat di Cut. Tah ipakèk lé Ayu Ting Ting 150 juta yum tah ubé teut. Nyan tah nyan meumanok hanjeuet teuculok u dalam. 150 juta, 30 juta, 50, ipeugleh higa mantong 100 juta. Teuma meunyoe ipeugleh higa ngon yue bloe tah mantong kon siblaih di Cut payah tapeubloe. Han cocok. Itanyoe buet ta EU. Tabloe teubeudak Ayu Ting Ting, habéh saboh kabupaten bèk ta EU keu beudak. Mat sibak saboh kabupaten ta EU kan seumiké ju keudroe. Anco dada teuh. Meunyoe meunan geupeugah Tuhan meunurot nyan. Jadi na doa-doa kaya. Na peureulèe doa kaya mi? Na, nyang gasien-gasien ci beudôh. Nyang ka kaya keupeue lom, ho neuk ba dum. Doa kaya kan simpel. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud. Aghnina meunyoe ramé teuh, aghnini meunyoe sidroe teuh. Allahumma ya Ghani, wahai nyang kaya, maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Teungku Imum geumeudoa sayan. I meuseujid meudoa, "Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnina ya Allah." Neupeukaya kamoe. Al-Fatihah. Sallallahu ala Muhammad. Bang geutré meulasah ka gadoh silop. Geuwoe rumoh ka gadoh itangen. Geujeungeuk lam geurupoh, maté manok lhèe boh. Teukhém geuh. Doa kaya hana pri keu peue nyang na abéh. Rupanya keu ka teukhém, bak teukhém nyan, héh teukhém geuh. Artinya gobnyan saba. Nyan keuh bak saba nyan laba gobnyan. Seubab pakon? Allah hana geujanji, "Innallaha ma'as shalah." Allah beuseureuta ureuëng seumayang. Allah ma'az zakat, beuseureuta ureuëng zakeuet, ma'as shaum, beuseureuta ureuëng puasa, beuseureuta ureuëng haji, hana geujanji Tuhan. Sipeue nyang geujanji Tuhan? "Innallaha ma'as sabirin." Nyang saba ka meureumpok nyan, nyang keu ngawab nyan, nyan. Geulakée doa kaya i donya, han kaya-kaya akhirat nyan. Nyang keuh inan geutuka doa Tuhan. Nyan cara lahé. Maka bék bosan-bosan meudoa. Tapi doa nyan, nyan na syarat. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Bak hadis kudusi. Meunyoe peureulée doa gata beulôn tueng Musa, peusoh pruet daripada beunda hareuem, peugleh tuboh daripada desya. Sang-sang muphom peue Nabi Musa pajoh hareuem kon. Keu tanda Allah geupeurunoe geutanyoe. Eunteuk keuneuk ngat geutueng doa, "An aradta ayyustajaba laka du'aaka," na peureulée doa lôn tueng, bék pajoh hareuem. Maka di masa Nabi Musa, na pernah terjadi kemarau panjang, khueng basa geutanyoe. Kuthat brat khueng. Binatang kabéh pijuet-pijuet, bak kayée kabéh maté, na leueng kabéh layée, geuthat brat khueng. Nabi Musa geupeugah peungumuman. Peungumuman kepada seluruh masyarakat, singoh teubiet mandum bak lapangan, nak tameudoa lakée ujeuen. Beudôh masyarakat teubiet bak lapangan, dong mandum. Meudoa ateueh Nabi Musa, mulai beungoh sampoe seupôt, jangankan reudôk, jangankan ujeuen, meureudôk dan. Uroe meukrib-krib seu-uem. Nabi Musa neupeugah peungumuman ka seupôt, ka jeuet jak woe. Singoh tagisa keulai. Uroe keudua meudoa lom lakée ujeuen, uroe keudua saban meutamah meukrib-krib uroe. Nakeuh Nabi Musa neukheun lom singoh tagisa keulai, uroe nyang keutiga juga sama. Bak uroe nyang keulhée mantong hana itreun ujeuen, Nabi Musa neukheun, "Bapak-bapak, saudara-saudara, Ujeuen ka, lhèe uroe ka tameudoa lakèe ujeuen, tapi ujeuen hana itreun. Mungken na selek doa. Nyoe mungken na selek doa. Dak lampu hana hu, mungken na dempet kawat. Mungken di antara tanyoe nyang hadir nyoe na nyang meudosa lam kawat. Bapak-bapak, saudara-saudara yang merasa diri berdosa, yang merasa bak neukira-kira droeneuh na dosa, neutulông geusé, Pak. Bèk neudong tamon-tamon, neudong keudeh blah radeh. Yang merasa diri berdosa. Lheueh geupeugah pengumuman meunan lé Nabi Musa, ureueng lam kawat meukalon-kalon. Ureueng blah ranoe kalon blah radeh, blah radeh kalon blah noe. Bak meukalon-kalon, mandum merasa diri tidak berdosa. Sebab ureueng geutudoh-tudoh. Ipancuri manok tidak merasa diri berdosa karena na pancuri kaméng di samping. Kheun pancuri manok, pancuri kaméng peue idong lom. Brat jih ngon kèe. Pancuri kaméng geu-eu pancuri leumo. Di pancuri leumo eu pancuri keubeue. Di pancuri keubeue eu lam blah deh, nyang peureute pancuri sawét peue idong lom. Di pancuri sawét geu-eu ipak Pak Geuchik nyang pajoh péng desa, peue geureuheng-geureuheng lom inan. Ipak Geuchik pih meurasa alah ikèe dak kupajoh ni, leubeh le camat, peue idong camat nyoe. Nyan teuh camat, i camat geu-eu teuh bupati. I bupati eu teuh gubernur, gubernur pih niet nyang geupike sabab na menteri leubeh rayeuk. Meumeu-eu teuk meunan, mandum hana geusé-geusé. Kheun Nabi Isa lom, "Bapak-bapak yang merasa diri berdosa, Pak, tolong geser." Na aneuk muda batat lam kawan saboh. Ieu keunoe, ieu keudeh hana soe geusé. Teuingat muda nyan. Alah, bah geusé kèe lé. Kadang cit droe ku nyang paleng le dosa. Kiban geupeugah man. Igeusé aju jih. Watèe geusé jih sidroe, rupanya na ngon i lam kawan. Ikeu ni kalon, uma ka igeusé jih kok. Teuingat lé ngon ni. Ku takot hana kugeusé, tunyok kèe geuh kaméng jép mandret kèe inoe. Meunyoe meunan bah kugeusé, siap igeusé. Ban igeusé dua, Teungku, na ijih pinangan lom likot meusambong teuk. Rupanya ka ban ureueng geusé-geusé, meumeucukai-cukai teuk buya hai tajak hai, tiga ju, tiga. Beudah meugeusé teuk. Rupanya ureueng geusé phon nyang peunteng. Saban lagèe ureueng inong malam nyoe nyang geuduek inan, nyan nyang trok ju ideh bak jalan ju geuduek, padahai teumpat cukôp luwah. Nyan ci neutre neujak meudua droe keunoe nyan duek nyang meugeusé-geusé ju keunoe mandum. Nyan awak-awak meukat kacang keunoe jak. Tapi hana jeuet kan? Cit hana jeuet, kuteupeue hana jeuet. Ka bunoe ka meuduek-duek até jak, oh, dah an paih. Ha, buka keuh hom nyoe kan. Ha, ilong droeneuh hana kira na ilong nyoe hantom meunoe peugah apa. Cit nyoe salah tu, teumpat lé abon. Coba droeneuh jak, oh, inan hom ni. Na rencana geusé mi? Hana, ka keuh inan hom, kiban peugah. Rupanya geusé, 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 soh lapangan. Mandum lagèe teupinah blah radeh. Tinggai sidroe ureueng teudong inan ju, sidroe geutok teudong geuh tiang bendera geuh. Rupanya dudoe geukheun Nabi Musa, "Pak, halo, nyang dong sidroe. Peujeuet hana neugeusé droeneuh, peue droeneuh hana dosa?" Geutunyok jaroe lé ureueng nyan u ateueh keudeh. "Musa, lôn ureueng buta." Ureueng buta tinggai rupanya. Geukheun lé Nabi Musa, "Peue hana neutuho teumpat geusé droeneuh?" "Kutuho, mah na kugeusé." "Peujeuet?" "Meunoe Musa. Lôn awai na mata Musa. Mungken cit leubeh raya mata lôn mata droe keuh. Teuma meunoe Musa. Bak watèe lôn na mata jameun, kudong bak binéh jalan. Bak siuroe kudong bak binéh jalan, lewat aneuk inong sidroe. Sab lewat aneuk inong. Watèe lewat aneuk inong nyan kupeurati ateueh aneuk inong nyan. Peurati, kon kukalon. Na beda kalon ngon peurati? Beda. Maka kalimat na ra'a kan, na basar kan, bak awak beuet pun tapeugah nyan. Takot salah lôn, lôn peugah tu. Maka peurati, meunyoe kalon sekedar hab takalon. Nyoe peurati. Ku-eu teuk Musa abéh kukalon. Pokok jih dari seutang trok bak tangki minyeuk trok bak peunte kukalon. Abéh ku-eu. Maka kuwoe u rumoh. Watèe trok u rumoh, nyoe keuh nyang kheun panton aneuk miet muda di Cut Musa. Ikheun lé aneuk miet muda di Cut, dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta, phon bak seutang, itreun bak aneuk jari rupanya. Dari mata turun ke kaki, dari mata turun ke hati. Meunyoe meunan, até lôn meunafsu gara-gara mata Musa. Maka penyebab dosa pertama adalah mata. Maka tanpa ragu-ragu ku watée nyan Musa, kucok sikin, pluk kuculok lam mata, pluk kucungké aneuk mata, plam sineuk teuk, blub kucungké, bandua mata kucungké Musa, sebagai penebus dosa kepada Allah. Maka lôn lheueh nyan hana dosa lé lôn rasa Musa, peue ta dosa lôn lom. Keuneuk ceumeucue, han deuh kalon lé. Keuneuk beuzina, beutôi tem lom, leumo hai teun lé. Keuneuk bloe buntut, han deuh leumbôi. Keuneuk peungeuet gob, cit gob sabe-sabe peungeuet lom. Ijok u limong, ipeugah 50. Padahai u 5000, ipeugah u 50, balek ikei pula-pula pinggui. Ipeungeuet ku sabe lé gob, hana kupeungeuet gob Musa. Nyang keu nyan sigoe dosa seumeu udeb ku, ka lheueh kutobat keupada Allah. Maka sang kurasa-rasa hana dosa lé. Meunyoe meunan bapak peugah, bapak beuet jaroe sigoe, Pak. Bapak meudoa keudeh bak Tuhan beu itôh ujeuen. Geubeuet jaroe u langét, "Allahumma asqina ghaisan mughisan hani'an mari'an mari'an sahan amman ghadaqan tabaqan mujalilan daiman ila yaumil qiyamah." Abéh doa brum jitôh ujeuen, meusalop itôh ujeuen ngku. Peunoh ié mandum, binatang menikmati bak kayée rasakan, masyarakat mandum teuma rasa gara-gara doa geuh nyang sidroe. Pakon doa ureuëng jéh han geutem, rupanya jéh mandum meulabu ngon dosa. Meunyoe meunan penyebab dosa, penghambat doa. Nyan, han geutueng doa lé Allah. Man tanyoe jeuet tapeugah nyan Teungku. Lôn tuan rasa bék. Meusi beuhe neuthat malam nyoe, bék, hana peue neutri. Pakon? Seubab gobnyan mata geusagai dosa. Itanyoe pluek lheueh tajungké mata kan? Meusi tabeudôh tanyoe teuk tapeugah nyan pluek jungké mata. Itanyoe kon mata mantong meudosa, idong pih meudosa. Nyoe idong nyoe lhée ho kali seumi kadang. Na nyang u luwa lé ni grup. Tak ka payah takoh idong. Oh, lheueh takoh idong di mieng geutanyoe lagée abah nyan pih na seumi lé gob ka. Ka payah takoh mieng. Oh, lheueh takoh mieng i babah lé peue-peue ka lheueh tapeugah. Ka payah takoh babah. Ahli nyan gaki lagée abah nyan lhée ho ka ijak. Pokok jih bandum bermasalah. Jaroe, jaroe. Ui, kok rayeuk masalah jaroe tu. Kon lai luweue droe teumantong, lai luweue gob na pernah ilop. Hai maksud lôn meunoe ilop lai luweue gob nyoe meucok dompet gob. Ira ni cit oh laén laju teuingat. Man teuh tapareksa geutanyoe ban saboh tuboh teuh mandum dosa. Mak, cocok ngon takoh-koh. Leubeh cocok cit talop lam blender, cut tayue blender. Ah, boh soe meudoa lom. Nyan keuh. Maka hadirin yang berbahagia, penyebab doa na geutueng itu hanya bab. Sidroe aneuk miet muda lam kitab hadis Matan Arba'in, mungkin jameun ka lôn peugah cit. Sidroe aneuk muda idong lam uroe tarek. Oh, ikam keureupeu, ireuôh ka itreun, rupanya meucrok-crok, rot itroe reuôh, ibeuet jaroe ban dua blaih, imeudoa bak Tuhan, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan." Geukheun lé Nabi bak sahabat, doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Tuhan. Geutanyong lé sahabat, "Pakon ya Rasul doa aneuk muda nyan hana geutueng?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ghudhiya bil haram, fa anna yustajaba lahu." Atai pajoh lé jih hareuem kheun Nabi. "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu," barang nyang ijieb lé jih pih hareuem. "Wa malbasuhu," atai sôk lé jih hareuem. Ijih ghudhiya bil haram, ijih cit troe ngon barang hareuem. "Fa anna yustajaba lahu," kiban doa jih keuneuk tueng. Rupanya meubalot tuboh ngon desya. Kiban cara geutueng doa? Nyan lam hadis Matan Arba'in meunan geupeugah. Nyan seulama meulabô ngon desya geutueng doa Tuhan. Nyan, uroe nyoe cit na lam deuk na sidroe ureuëng geupajoh tahareuem pruet ubé raya. Teuh taeu pruet lagée yong ma lhée arée breueh. Taloe keu ieng payah sambong dua krek. Beuet jaroe meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi beuseulamat iman kamoe, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn mandum kamoe beutamong syeuruga mandum, ya Allah." Nyoe keuneuk jak umrah kali nyoe sigoe teuk. Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Lam pruet peue ta, Bang?" "Hai lahôm beu-beu sapeue nyoe, péng desa na bacut. Hai lé nyan péng pesantren na uteumé ramah beu. Ata aneuk yatim uroe nyan na bacut. Pokok jih hom lah beu-beu sapai." Geuseuôt lé malaikat, "Nyoe kutrom, meujungka gaki u langét." Ai nyoe keu contoh lakée meu'ah. Ya kan? Pruet ubé raya, pajoh ata hareuem, meudoa beuseulamat iman. Aneuk beusaleh beusalehah. Ék trok. Nyoe nyang lôn peugah nyoe, nyoe até peugah lé aneuk miet bunoe keunan laporan KPK bunoe. Nyang di Jawa, dubna jai pajoh korupsi, meudoa bak Tuhan, jak umrah, jak haji, beuseulamat iman. Ata masyarakat dum lam pruet nyan. Seuôt lé ureuëng nyan, "Oh, bék meunan Teungku. Uroe nyoe kon oknum peujabat mantong nyang raya pruet, teungku-teungku pih ubé-ubé raya pruet." Bedalah. Beda. Oknum peujabat raya pruet ngon korupsi. I kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Tapi, ya, tapi, adak beuteungku that pih. Meunyoe pajoh hareuem mana peue tapeuteungku droe teuh. Artinya sama tanyoe di dalam pandangan Allah bagian pajoh hareuem. Meunyoe pajoh hareuem mana peuteungku, dak peuteungku pih han geutong doa. Maka makanan nyoe peunteng that beugét tajaga. Maka Allah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Cit kalon kalimat nyan, kan aneh. Kulu, awai pajoh, geupeugah Tuhan. Kulu minat thayyibat, pajoh nyang gét. Peue ta thayyibat nyan? Halalan, beuhaleue. Wa'malu shalihah, nyan barô. Oh, lheueh ka pajoh beugét kheun Tuhan, wa'malu shalihah, dan beramal olehmu dengan amal saleh. Maka peungaroh that sidroe ureuëng ék tabeuramal ngon makanan, makanan gét. Meunyoe makanan hareuem han ék tabeuramal. Saboh hadis Nabi, Teungku, sidroe ureuëng teungoh ibeuet. Meunyoe teungoh ibeuet ipajoh hareuem, lhée boh bala meureumpok keu jih. Nyan salah saboh pasti meureumpok, peugah Nabi. Geumeujanji Nabi nyan, janji Nabi. Salah saboh pasti teumeung lé jih meunyoe jih pajoh hareuem teungoh ibeuet. Nyang peurtama, maté watée muda. Ureuëng teungoh beuet pajoh hareuem watée maté muda. Na hawa maté muda, hambo ju. Teukeudi han maté jih watée muda kareuna ipajoh hareuem, han maté jih. Nyang keudua, janji Nabi, jih geupeugét keu pembantu ureuëng kaya, pembantu para raja-raja. Keureuja kantô. Beuet hinoe ngon abon glah 12 kah, abéh glah, ukoran di dayah hana lé glah, ka payah ék ateueh rak. Teubiet i dayah, rupanya keureuja bak kantô jeuet keu peusuroh gob. Teutrok bak kantô, "Teungku, peugét itée dua boh." "Teungku, peugét itée." "Teungku, neulab nyoe beu, oh, Teungku." "Yue pel bak Teungku." Inoe ka glah 12 beuet. Idéh kantô bagian peugét-peugét itée keu gob. Adak meudeh lakée meuáh, tanyoe Teungku ureuëng ilayani lé gob. Tanyoe Teungku ka ureuëng ilayani lé gob. Ada peugah hai, peugah ie dua neuk, "Gét, Teungku." Nyoe kon, "Teungku, Teungku," peugah ie dua neuk, "Gét, Pak." Ikée hana. Tapi itu janji Nabi, gara-gara pajoh hareuem teungoh beuet. Nyang keu lhée, han meuteumeung udeb keu lagée nyan, janji Nabi nyang keutiga itu pasti, geupeu-udeb kah sajan ureuëng bangai. Geupeu-udeb tanyoe sajan ureuëng bangai, tinggai geutanyoe lam kawan ureuëng bangai. Tapike lé geutanyoe, meunyoe tanyoe udeb deungon ureuëng bangai nyan, ka mangat that udeb tanyoe kan, keubah tanyoe carang kan? Kon. Susah teuh. Haba tanyoe hai deungoe lé gob. Nyang gura haba jih pih han jeuet tadeungoe. Haba ureuëng bangai hai tadeungoe, haba tanyoe pih hai deungoe. Ureuëng bangai peue hai deungoe, hai tadeungoe haba nyan. Nyan saban lagée tanyoe meu'en bola badminton, keunan inoe dayah tameu'en bola badminton, na tom meu'en badminton. Ci meu'en ngon ureuëng carông. Meunyoe ngon ureuëng carông tameu'en, suap, tapéh keudeh, keudeh jicok, tapéh keudeh, keudeh ibalah. Hana tatuho mupék, nyan sang-sang seumangat, payah tasuet bajée Teungku. Pap ku kreueh lawan malam nyoe. Nyan kan? Keunong lawan carông, ci keunong lawan bangai. Tanyoe tatiek ateueh jih, jih teupéh keudeh ateueh bubông jih. Jak cok lé reunong malam, thok-thok lé thum, thum, thum. Teungoh tadum-dum kama ka geudot lé abon. "Hai, peue ka beurah lé?" Apa hap ku, keucik gara-gara kah? Ha, ni kan? Beugét kapéh, pam lé, pum lé keudeh. Tapéh lé keudeh-keudeh lé lam lueng. Nyang gura keunan babak jih payah tajak cok lé geutanyoe. Hana trok siteungoh set ka payah tapiôh, ka cok rekek-rekek keu kah deungon. Hai tameu'en, pakon jih bangai. Hana tatuoh tajok gét bak ibalah brok. Udeb tanyoe ngon ureuëng bangai lagée nyan, gét tapeugah brok ideungoe, brok tapeugah cit brok lom ideungoe. Maka nyoe keuh janji Nabi, nyan bila pajoh hareuem teungoh beuet. Ha, beugét-gét. Tanyoe teungoh beuet. Nyoe seuréng. Tamong lam kama ngon. Teuh hana ngon, ya, gaba nyan, cok péng ngon. Keujeuet kan tanyoe-tanyoe lakée meu'ah bon, cit ka lheueh peungalaman tanyoe tinggai-tinggai dayah kan. Ah, trok bak luwa kolor ngon meuteumeung sok. Atai woe beuet, tanyong lé mak bak aneuk. Mak, lôn neubloe luwa kolor. Hoi, luwa kolor baroesa ka lheueh kubloe deungon lôn sen. Abéh gadôh. Gadôh, i dayah tinggai gadôh, ci neuteumiké that. Lagée tanyoe deuk i dayah kan cukôp gura. Sidroe ureuëng deuk i dayah. Ya Allah, dumnoe ramé ureuëng deuk i dayah. Lagée tinggai di, keucuali deuk tanyoe ureuëng Islam tajak u Israel, deuk nyan cocok. Awak Israel, hai bibu tanyoe ureuëng Islam, nyoe sajan ureuëng Islam tinggai deuk. Aneh tanyoe. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan pajoh ata hareuem. Nyang keujeuet ibadah tanyoe hai tem khusyuk. Neukalon uroe nyoe na khusyuk-khusyuk lam ibadah. Meuratéb, sidroe ureuëng meuratéb. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sebenarnya watée takheun la ilaha illallah bak babah, beuikheun lé até teuh, la ma'bud bihaq illallah. Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubenar-beunar seumbah melainkan Droeneuh, ya Allah. Adak meudeh beulangée nyan. Tapi teunyata uroe nyoe tajak neukalon hai tem lé khusyuk ata nyan. Tajak bak Samadiyah, rumoh geutoe binéh jalan. La ilaha illallah, la kring su HP, cok HP. Buka HP. Alheuh nyan pluek puleuen. Balah lom ideh. Teungoh Samadiyah beuh. Nyan la ilaha illallah ka 10 goe lewat. Ha, ibalah lom blah radeh pat Samadiyah. Balah lom blah ranoe, Bang Din meulinggai. Balah lom blah deh, Bang Din teuh. Bang Din nyang meukat keudè. Bang Din ibalah lom blah deh, Bang Din lakoe Kak Ni. Kon. Bang Din teuboh teuk. Balah lom blah radeh, Syam. Oh, ya, padum malam ka malam nyoe. Balah lom inoe, Syam. Nyoe malam keulhèe malam nyoe. Rupanya, la ilaha illallah. Ka abéh Teungku Imum bak balah-balah SMS. Diuk na ka ijak, neukalon lalée tanyoe ngon nyan. Oh, hana lalée ngon HP nyan. La ilaha illallah, la ilaha. Meunyoe binéh jalan, lewat Kurnia saboh, mata teuh Kurnia, mata teuh Kurnia mandum. Peunoh ureuëng di dalam, putéh-putéh that sang awak jak umrah, ha? La ilaha, ka jak la ilaha illallah 15 goe. La ilaha illallah, la peulom ibeuet dalam na kupi dalam na nyang geubeudôh dong, keunoe kupi saboh beuh. Ha, keunoe, keunoe, keunoe kalau la ilaha, ya, beukeuntai bacut beuh, la. Ya, nyang teungoh meuratéb. Man pajan khusyuk, ci neubayang. Nyang keujeuet hai tem ku. Tabeudôh tanyoe tawoe nyang malam nyoe abéh dakwah beudôh woe. Troh rumoh ci teh sigoe puleuen lampu Teungku duek lheueh seumayang Isya. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyoe reuncana ratéb 1000. Peue 1000 reutak nyoe meuteureutoh han trok. La ilaha illallah, la, nyang kurang meu-33 goe, kalau meulingkeue Teungku 17 goe nyang keuhinan ju bak tikongan idicut ju meuhayôn Teungku. La ilaha illallah. Nyan jeuet theun gayong ju ié teubée peunoh dalam. Hai tem, tuboh tanyoe kon tuboh ibadat. Peue cit tuboh tanyoe? Tuboh hareukat. Ureuëng meukat simalam beungoh, maka na keudè nyang geubunan siang malam. Siang malam, berarti hana beungoh-beungoh lé nyan. Nyan hana teungeut-teungeut inan. Asai ka meureumpok ngon boh sabah meutuwah nyan, cika ju. Barô han teungeut, pinah boh sabah gantoe boh anggor. Cicok HP malam, woe teugom HP simalam beungoh hana teungeut. Udeb TikTok. Nyan simalam beungoh hana teungeut. Nyang ka tuha-tuha hana TikTok, HP jameun. Ha, buka game, game uleue plueng-plueng, mupok lé bintéh. Ngon game nyan jeuet keu nyan. Ah, han teungeut keu? Ya inong-inong, galak ngon HP, TikTok, simalam beungoh. Ka teungoh malam, ka jula malam, i-WA lé agam laén. Itanyong lé agam laén, "Belum tidur, Dek?" Ijaweueb si inong nyan, "Baru keubangun, Bang, baru keubangun." Meuteungeut tan peue keubangun, mai. Nyan, nyang keujeuet tuboh tanyoe kon tuboh ibadat. Pakon han item bak ibadat? Pakon teungeut bak ibadat? Peungaroh makanan hana beutôi. Hé, Allah Taala geupeugah meunan. Maka ulama-ulama nyoe cukup gét geujaga makanan. Jaga that makanan. Imam Syafi'i, kaya bak ureuëng nyoe puta tunyok, cit ka ureuëng beuet mandum ka pinah di awak kah lé. Kudeh bangat teumaga. Mi e. Imam Syafi'i meunyoe geuba makanan watée gobnyan beuet nyan, teuga intat makanan lé mak geuh, nyan meunyoe ata geubloe geutanyong bak mak, "Nyoe pane mak, ata kubloe i keudè?" Meunyoe ata geubloe i keudè, han geupajoh Imam Syafi'i. Han geupajoh. Pakon? Geutakot le hana beutôi ata ureuëng meukat nyan. Hareuem kadang. Paleng ubeuet geujaga bék roh meupajoh syubhat. Syubhat bék. Nyang keujeuet Imam Syafi'i nyan até peungeuh that, pikiran luar biasa. Dubna keulebihan Imam Syafi'i, teugeujak lam kawan ramé lam peukan nyan, geucok gapeuh teungku, geucok ija, geusumpai punyueng wie uneuen teugeujak. Siap geusumpai. Bak saboh uroe tanyong lé gob, "Pakon neusumpai punyueng teuh neujak lam kawan ramé?" Rupanya Imam Syafi'i teugeujak nyan ureuëng peugah haba, ureuëng meudawa macam nyang meureutoh ureuëng nyan, mandum ata gob peugah nyan ilôb lam ulée geuh. Ék geuhafai lé Imam Syafi'i. Eunteuk troh keudeh u dayah nyang basa tanyoe mandum tinggai geuh ata gob meupaké mandum kaco pikeran geuh. Mandum ék geuhafai, ilôb haba gob. Nyan ban hayeue that memori nyang na lam ulée Imam Syafi'i. Tapi makanan beliau geujaga bit-bit. Lôn kalon teuk cerita. Adi Hidayat kana nyang bak HP. Adi Hidayat hebat that. Ihafai Quran trok bak titek tinggai. Rupanya ibuka rahasia lé Adi Hidayat. Mak gobnyan meunyoe geujak sie manok, meunyoe geubloe sie manok, meunyoe kon bak ureuëng nyang geuturi bit-bit nyan, han geupajoh manok. Beubak ureuëng nyang tutôb aurat, watée sie manok beuna ikheun bismillah, rupanya nyan ban makanan geubi keu aneuëk. Nyan, makanya, trok bak syubhat han geupajoh. Nan tuoh mi syubhat? Na tom neudeungoe-deungoe syubhat? Na kan? Tapi huköm syubhat nan tuoh? Jareueng tatuoh tanyoe kan? Sebab syubhat nyan bainal halal wal haram, di antara haleue ngon hareuem meu'en. Nyan, maka bak syubhat nyoe bék that tameu'en. Ureuëng nyang meu'en bak syubhat geupeugah lam kitab, saban lagée ureuëng meu'en binéh mon. Óh ujong teutab rhot lam mon. Syubhat nyan antara haleue ngon hareuem. Meunyoe tameu'en bak syubhat nyan, brat keumungkinan rhot geutanyoe keu hareuem. Toh contoh syubhat. Contoh syubhat, tanyoe di Aceh nyoe, peue nyang tapeulara mandum lheueh, kaya. Tapeulara leumo, leumo lheueh. Beda bak gob, i gob ipeulara leumo na teumpat gét jiikat leumo dumpeue. I tanyoe tapeulara leumo, leumo lheueh. Nyang keujeuet teuta-eu bak jalan leumo, hau, hau leumo. Abéh gura malam leumo. Nyang abéh gura ho Pak Kapolsek. Nyang han ék tapike leumo na nyang model iéh ikeue kantô Kapolsek. Aléh peue ipeugét laporan tiep malam. I Kapolsek pih ék ieu leumo-leumo thot. Nyoe kon Kapolsek inoe lôn peugah. Contoh kan, di Lueng Putu. Lueng Putu nyan, di beungoh tiep beungoh na pasar pagi Lueng Putu. 4.30 poh 4 neujak ka peunoh ureuëng meukat. Nyoe Pak Kapolsek kan? Tapi dikeue nyai sampéng nyan na kantô Kapolsek. Lôn kalon, leumo keuh na éh mandum. Daerah Grong-Grong uroe jih kon lôn tuan jak uroe jih, tapi jinoe hom wallahu alam. Nyan taneuk tamong lam keudè, taneuk pajoh sie kaméng, nyang kaméng-kaméng asli tamong dalam keudè. Daerah lôn di Manyak Pait lagée nyan cit, Pak. Jadi leumo mandum bak jalan. Nyan meunyoe teukeudi ipok moto, pum ipok moto, na po inan, tadayang seupo leumo, geuseuôt, hom hana tusoe, sebab bayeue moto gob. Tapi meunyoe hana bayeue moto gob, geuseuôt nyan leumo lôn. Ha, barô taturi po leumo, watée geuneuk peubloe, nyan geujak seutôt leumo. Ho ka leumo lôn, ka dua malam hana iwoe, watée tapareksa, rab 2 thon hana iwoe. Peue dua malam, nyan ban sifeuet ureuëng Aceh. Maka na istilah dari teuntra jameun nyang itamong u Aceh, uroe jih BKU u Aceh, kandang yang terbesar di Asia adalah Aceh, iba. Jadi, weue leumo paleng rayeuk di Asia, Aceh. Sebab Aceh na model peugah weue leumo. Jadi leumo-leumo kaméng malam bak rumoh sikula. Nyang keujeuet kaméng tanyoe teudidik mandum. Na sikula. Leumo bak rumoh sikula, nyang keujeuet tapeuriksa rab carông binatang ureuëng dum, ya ceh. Ya meunan. Rupanya tanyoe tapeulara manok, manok pih lheueh. Aci neudeungoe lôn peugah saboh huköm nyang syubhat, eunteuk meunyoe kon tatanyong bak Abon keulayi. Nyoe malam nyoe dakwah lagée takilik bola keu Cristiano Ronaldo droeneuh. Alamat pulop lam gondrong. Ilôn kan hana kutu'oh peugah api dak jeuet keunoe sibeubaik kujak dakwah. Telepon lé abah inoe hana kucok-cok api kat nyan. Dikuteupeue si jak keunoe, geujak Abon keudeh bak lôn, ho kujak malông. Jadwal gob payah tapeubateue, bukan. Aci deungoe beu umi. Nyoe lôn peugah satu contoh syubhat. Tanyoe tapeulara manok. Rumoh tanyoe sipageue ngon gob. Nyoe pageue nyoe blah deh rumoh gob. Manok tanyoe ka ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Biasa manok ka ikatot nyoe ka itoh boh. Manok teutangga pih ka ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Iseuôt lé manok tanyoe, ka katot laju, ka katot laju, ka katot laju, ka katot laju. Rupanya bandua manok ka ikatot. Bak saboh uroe beungoh tabeudôh tanyoe tak sampôh broh dikeue bak leuen. Dikeue leuen bak leuen tanyoe teungoh sampôh-sampôh broh nyan, meuteumeung teuk boh manok saboh. Meuteumeung boh manok keu lam geureupôh tanyoe. Bak leuen meuteumeung. Ban meuteumeung boh manok nyoe, nyoe supo. Nyoe boh manok nyoe supo. Seubab boh manok asai toh mandum boh manok agak peuputéh meunan kan. Keucuali manok na nyang model manok tanyoe putéh, tagob ijo mangat tatanda. Nyoe kon saban boh manok. Syup meureumpok boh manok. Tamat teuk. Nyoe boh manok nyoe supo, taneuk peugah ata manok tanyoe, manok ureuëng sampéng rumoh pih barô ikatot cit. Kadang manok gobnyan na ijak bak tanyoe. Kadang pih boh manok tanyoe. Nyoe boh manok nyoe ata tanyoe hana tatu'oh peugah pasti, ata gob hana tatu'oh. Nyoe syubhat. Nyoe keuh nyang geuboh nan syubhat. Nyoe ragu teuh. Nyoe tingkat ulama sufi han geupajoh ata nyoe. Hana meusoe-soe, hana pasti nyan. Itu syubhat. Tapi meunyoe reutak tanyoe uroe nyoe, Teungku, tanyoe tapeulara iték, gob ipeulara manok. Meuteumeung boh manok lam lampôh tanyoe, takheun bak aneuëk, "Kacok neuk ka reuboh nyoe boh nyoe, ya, boh iték." Iseuôt lé aneuëk, "Mak, nyoe boh manok, mak, eu, neu-eu ubeuet boh." "Kon nyak boh iték." "Boh iték kan ubénoe, mak." "Beutôi, boh iték agam." Pokok jih pajoh beumeuteumeung ata gob. Keu alasan sagai boh iték agam. Untông iték han jeuet ipeugah haba, sangkira jeuet ipeugah haba iték nyang jeulaih nyan boh droeneuh sang. Maka trok bak nyan geujaga bék pajoh, maka Imam Syafi'i makanan geujaga. Nya makanan. Maka hadirin yang berbahagia, ureuëng nyang pajoh hareuem han item khusyuk ibadat. Dalam até geutanyoe, lam até geutanyoe, na saboh jén, Teungku, nyang beunama Khannas. Maka nyoe keuh ayat nyang tabaca, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas." "Qul a'udzu birabbin nas," katakan, "Aku berlindung kepada Tuhan manusia." Soe Tuhan manusia nyan? Malikin nas, raja manusia. Soe raja manusia nyan? Ilahin nas, Tuhannya manusia. Pat geutanyoe berlindung? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Pat si khannas nyan? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Si khannas nyoe keuh nyang peugah peuwéh-weueh lam até manusia. Nyang keujeuet bak saboh uroe, Teungku, dua boh jén meureumpok, jén teumbon ngon jén pijuet. Watée meureumpok jén teumbon ngon jén pijuet, ikheun lé jén teumbon bak jén pijuet, "Pijuet that ka lawét nyoe. Sang na keunong gula, ah." That meutapih-tapih teuka jak. Iseuôt lé jén pijuet, "Ikée that meuramah lawét nyoe." Pakon meuramah? Roh salah bak kuduek ureuëng. Ureuëng nyang kuduek nyan salah piléh droe ku. Pakon? Teuh kuduek bak ureuëng nyan hantom peureunah ibi makanan keu lôn. Keu jih sabe-sabe. Asai keuneuk pajoh, "Bismillahirrahmanirrahim." Ikheun bismillah, pajan kudong pajoh ilôn. Ijép ié, "Bismillahirrahmanirrahim." Peue-peue nyang jih bismillah, babah hai. Nyang keujeuet makanan jih sabe keu jih keu glong meusigoe hantom. Nyang keujeuet lagée nyoe ju keunong gula ku. Pijuet that ku. Itanyong lé jén pijuet, "Ikah geutanyoe meurasa sang meureumpok ngon kée paih that?" Seuôt jén teumbon. Ilôn nyoe ureuëng nyang lôn duek nyan meusigoe taikheun bismillah. Ukoran ijak bak khanduri, geubeudôh po rumoh geukheun, "Ka jeuet Teungku bismillah." Ijih nyang jih hana ikheun, mumaté ma nyang ikheun. Ureuëng po rumoh ka geukheun aré, "Ka jeuet bismillah," igat nyan hana meutinggai, geutaka aju, hantom kheun bismillah. Ubena makanan kuhambo lé lôn nyang keujeuet lagée nyoe teumbon ku. Rupanya makanan tanyoe nyang hana bismillah ipajoh lé jén ku. Ban ipajoh lé jén, jén nyan udeb lam até tanyoe, nyan keuh jén nyang geumbira sabe. Nyang keujeuet watée taseumayang, Allahu Akbar, nyoe jaroe wie geutanyoe nyoe. Nyan ban tapeuduek nyoe kan beumeuseupet bacut, beumeuteugon bacut. Pakon beumeuteugon? Ngat meuteugon jén nyoe nyang bak na bak até. Nyoe keuh jén nyoe hai mi eu nyang puwéh weueh tanyoe. Ci neu-eu taseumayang tanyoe na khusyuk-khusyuk teuh. Allah, nyoe ureuëng inong. Allahu Akbar, brum, itoh ujeuen. Nyan mulai laju, "Alah ya Allah, ija lam uroe, ija lam uroe, ija lam uroe." Padahai tapareksa ija ka lam ujeuen hari. Tapi gobnyan mantong teuingat keu ija lam uroe, padahai ija ka lam ujeuen tadi. Nyan, hai tem khusyuk geuh. Ureuëng agam, Allah. Igah honda teungku. Nyang meuramah ju bak gantong. Na kucok na kunci. Rupanya hai tem khusyuk. Padahai ci taeu beu ôk sagai. Lakée meuáh buet. Ban tadong bak niet geutanyoe kan kasad, ta'rad, ta'yin lhée macam. Kasad beutasaja, ta'rad taceukot peureulée, ta'yin tateuntukan watée. Ban takheun ulôn seumayang. Kasad, lheueh nyan ta'rad taceukot peureulée, lôn seumayang peureulée. Ka dua macam, ta'yin tinggai tapeugah watée, mugreb, mugreb. Ulôn seumayang peureulée mugreb, ka habéh urusan. Allahu Akbar. Ulôn seumayang peureulée suboh, Allahu Akbar, ka habéh urusan. Tapi na ureuëng 15 menit han seuleusai ngon teukeubie. Ban geudong, geugeureuhem lé phon. Usalli. Ladôm saboh modal geuhayôn jaroe lé phon. Lagée ureuëng keuneuk grob bak waterboom. Itanyoe likot ka ragu, teupeuna reuncana geucungke balek, oh. Usalli. Usalli. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan imaman lillahi ta'ala. Allah. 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 Lagée ureuëng plah bak u. Hai tamong-tamong ni. Ong, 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 ong. Arab-arab roh tamat bak takue bajée na trek ka di likot, wah. Hai tem tamong. Nyoe keuh si khanas nyoe. Nyoe si khanas nyoe tukang puwéh weueh. Allah. Na nyang ka lheueh, akbar. Dudoe geuulang lom. Allah. Itanyoe ka siap likot. Nyan kalon. Hai tem khusyuk. Lôn peugah saboh ceurita, abéh nyoe tawoe. Nyoe hana panyang-panyang lé dakwah. Peue panyang dakwah? Awak nyoe peue nyang lôn peugah ka abéh teupeue mandum nyan. Ka ituho ujong laju. Ka, aci neu lôn peugah saboh ceurita, sidroe ureuëng awai. Aneuëk ngon ma tinggai. Lakoe geuh hana lé ka meulinggai. Rupanya bak saboh uroe ikheun lé aneuëk bak mak, "Mak, pat lôn nyak. Neupeuidin keu lôn mak kon, lôn keumeue-ék lam glé mak. Lôn ék lam gunong keudeh lôn jak mita guha saboh mak, lôn jak tamong lam guha, lôn duek lôn keuneuk ibadat." Geukheun lé mak, "Pakon hinoe i rumoh nyak?" "I rumoh hai tem khusyuk lé mak." Hai tem khusyuk, leubeh-leubeh lagée jameun lawét nyoe neu kôb payah khusyuk teuh. Pat taneuk mita teumpat uroe nyoe beunyaman taneuk ibadat? Pat teumpat? Hana nyaman. Lakée-lakée meuáh pak polisi, bapak teuntra, hai tem khusyuk ibadat. Pakon tinggai nyoe, nyoe teulat apel ini itu, ihôi lé komandan, jitumbok lé komandan, jipoh lé komandan. Nyan beusiap beubagah laju. Peulom jameun meunyoe na beudé sajan. Hana geutuoh meupeugét, geupeuduek i sampéng, rijak idong ureuëng i sampéng, meutateuek, cok ijih. Ka nyan pat kan? Hai tem nyaman. Hai tem nyaman. Tanyoe uroe nyoe ho taneuk jak beunyaman. I sampéng Ka'bah nyaman, leubeh han nyaman i sampéng Ka'bah. Sampéng Ka'bah tanyoe teungoh tatawaf di ureuëng laén, teungoh itulak-tulak, teungoh meurak-rak ureuëng, teungoh itelepon, teungoh iselfie di ureuëng, teungoh taeu ateueh gob, han item nyaman. Lam Masjidil Haram, han item nyaman. Teungoh taseumayang ureuëng laén jilingkeue sipak geutanyoe, meusipak ulée geutanyoe, beutupi-tupi tipa. Meunyan jan suab teungoh seumayang nyan, i sampéng ipeugah haba. Tapike taduek sampéng awak Inggréh ngak nyaman, rupanya su jih pih han nyaman. Teuh taduek sampéng ureuëng droe teuh pih tateupeue lom taipeugah, han item nyaman, teungoh itelepon u gampông. "Ka eu ka saba aneuk ba, ka meudoa keu lôn nyak beuh." Teungoh seumayang ka duek tadeungoe, "Hana treb lé mak woe. Nyoe mak sampéng Ka'bah ya." Pak ni. Han item nyaman. Rupanya geukheun lé aneuk bak mak, "Mak eu, neupeudin lôn, lôn keumeuk jak lam guha keudeh mak." Ya, bahasa ureuëng beuet uzlah. Uzlah mengasingkan diri dari manusia. Ini pernah dikerjakan oleh Nabi. Jadi Nabi pernah geujak lôk lam guha kan, ya? Sampai treun wahyu kan lam guha kan? Watée treun Jibril lam guha, jak peugah, "Iqra Muhammad." Geujaweueb lé Nabi, "Ana la biqari." Lôn han jeuet meubaca, Jibril. Geukheun lom lé Jibril, "Iqra Muhammad." "Ana la biqari." Han jeuet meubaca Jibril, "Iqra Muhammad." That-that geuulang. Geuuem Nabi geutanyoe lé Jibril. Geuuem geuwa, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Teukeujot Nabi, meutot-tot Nabi geuwoe rumoh Nabi, troh rumoh geukheun bak Khadijah, "Khadijah, tapeulimbot lôn Khadijah, tapeulimbot lôn." Geucok jija lé Khadijah geujak peulimbot. Nyan, teududoe geukheun lé Khadijah, "Muhammad, pakon Muhammad, bék yo Muhammad, bék gundah Muhammad, lôn i sampéng gata Muhammad." Nyan, jawaban Khadijah, masya Allah. "Lôn di sampéng gata Muhammad." Nyang keujeuet ureuëng inong i sampéng lakoe, nyan nyang beutôi. Nyang keujeuet droeneuh teuneuk ék Honda, i likot neuduek, nyan salah. Beu i sampéng gata, nyang keujeuet nyang na Honda, yue peugah becak bak lakoe. Ngak i sampéng. Meunyoe nyang moto ka paih aju, peurumoh i sampéng, lôn i sampéng gata, bang. Sampéng. Nyang keujeuet nyang na Honda mulai malam nyoe peugah bak lakoe, yue peugah keu becak aju. Ha, meunyoe becak jeuet duek sampéng, lôn i sampéng droeneuh bang. Tapi meunyoe tanyoe i likot lakoe, kana ureuëng inong kheun, "Bék ya neuh bang, lôn i likot droeneuh." Nyan meunyoe icok, icok droeneuh, lôn tinggai. Rupanya itulah uzlah, Nabi mengasingkan diri, geujak peujiôh droe deungon manusia. Meunyoe bahasa geutanyoe Aceh, pakon geupeugah khaluet. Ya, khaluet tamong lam kama tanyoe peujiôh droe ngon manusia, sehingga tôb-tôb muka bék eu manusia, peujiôh droe siat keupeue, ngak peutoe droe ngon Allah. Rupanya aneuk nyan ilakée idin bak mak, "Neupeudin lôn mak." Meunyoe nyan lagée nyan cita-cita aneuk, gét meutuwah aneuk boh até beurangkat. Beudôh aneuk nyan beurangkat. 40 thon lam guha. Ibadat han item khusyuk. Rupanya han ék peuteut lé beudôh iwoe teungku, watée iwoe imeurumpok ngon mak. Ipeugah bak mak, "Mak." "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam, ka kawoe nyak." "Ya, Mak." "Kiban nyak?" "40 thon ka lôn ibadat, Mak. Han item khusyuk, até lôn muwét-wét, muwét-wét, muwét-wét. Lé nyan até meucawoe-cawoe." "Pakon, Mak?" Itanyong bak mak. Geuseuôt lé mak, "Peue pakon? Ilôn pih lagée kah." Rupanya aneuk ngon ma saban. Ikheun lé aneuk bak mak, "Peue ta makanan nyang na neubi keu lôn, Mak, nyang meulaén?" Kadang na roh neubi makanan hareuem mak keu lôn. Nyan keuh barô geuklik mak. "Aneuk meutuwah, bék kapeugah nyan. Hana kubi nyang hareuem keu kah, aneuk. Peue nyang kupajoh lé lôn nyan kubi keu kah, aneuk. Buet ku aneuk, meunyoe basa tanyoe lawét nyoe, kujak u blang, kujak tupah lam blang gob. Kuseumula aneuk lam blang, kumita péng lam uroe tarek lam ujeuen, aneuk meutuwah. Teutarek uroe ibeudôh asab bak rueng ku, honda bak keuneupot iteubiet asab. Ilôn bak rueng iteubiet asab, aneuk. Kumita kubi keu kah, aneuk, kupajoh keudroe ku." Itanyong lé aneuk, "Kadang ayah mak na peureunah jameun watée udeb ayah geubi makanan hareuem?" "Ayah kah saboh profesi ngon lôn. Ayah keuh ceumacah ikeue lôn seumula likot. Hana, aneuk meutuwah, ayah kah na roh keunan." Man kadang mak ci mak ingat-ingat, peue ta na mak, kadang na laén mak, ci mak ingat ilée beupah. Geubeudôh ureueng inong nyang geutumpang ulée. Geuingat, ban geuingat, hap teuingat geuh, geupéh pha geuh. Astaghfirullahalazim. Ka teuingat ku, aneuk meutuwah. "Peue ta mak?" "Na teuingat ku, aneuk, lôn tukang magun." Rupanya mak jih, mak geuh nyan teuingat geuh na desya sigoe ngon Allah. Sigoe desya ngon Allah, nyang keujeuet bagaih tinggai. Nyang keujeuet igat nyan ban geutumpang ulée, syab geuingat, tingat laju. Itanyoe syab tatumpang ulée, meugroe-groe teungeut sampoe teungoh beungoh han tingat teuh. Boh pane tingat, boh peue taingat, cit salah mandum peue taingat. Teungoh taingat nyang beutôi sagai padum goe lam udeb, meunyoe keu salah cit ka sabe-sabe nyan. Rupanya di ureueng inong nyan tinggai kareuna na salah sigoe. Peue ta mak, lôn aneuk tukang magun hinoe. Lôn tukang magun lam gampông, ithée nyan. Na cit ramé ureueng magun nyang laén-laén. Tapi watée khanduri rayeuk-rayeuk, asai ureueng kaya-kaya teungku geumeukawen aneuk, teutab lôn geuundang. Ya, walaupun ramé ureueng laén aneuk. Saban lagée tanyoe jak u Meureudu. Na teuh neujak-jak u Meureudu teungku? Di Meureudu na ureueng meukat adée. Keu nyoe mi? Na adée Kak La, na adée Kak Mah, na ka adée haleh peue-peue adée. Tapi nyang ithée adée Kak Nah. I Meureudu adée Kak Nah. Haleh pat beda hom, ipeugah lé ureueng ata Kak Nah mangat, ipeugah teubai. Adée, adée, adée. Bék ho laén tingat. Adée. Meunyoe takheun ngon bahasa Indonesia ka hanjeuet jih, ha? Bahasa Aceh adée, bahasa Indonesia peue ta? Pane na adai droeneuh. Hai meusi adée apa dé, peue ta bahasa Indonesia? Kan jemur kan? Jemur. Ma meunyoe takheun bahasa Indonesia ka han meurumpok. Meusi teuwoe ureueng dari Meureudu na ka puwoe adée, hana lucu. Tapi takheun bahasa Indonesia, ada bawa pulang jemuran. Hana jiteupeue lé ureueng, han meurumpok. Nyang keujeuet bahasa Indonesia kadang-kadang meunyoe kon ngon bahasa Aceh, han jeulaih jih. Contoh. Ibu-ibu, Bu, sini kalian kenal, ada yang bahasa Indonesia, Bu? Ada yang nggak tahu bahasa Aceh malam ini? Aci neu bahasa Indonesia, Bu? Meurumpok. Bu, bahasa Indonesia, kalau naik itu ke mana biasa, Bu? Naik, naik ke mana? Ho taék. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Peubuet keluar-keluar. Engkah meuteumé? Lôn ulang tiga teuk. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Han meuteumé bahasa Indonesia. Tapi bahasa Aceh meuteumé. Ék, watèe, treun, u miyueb, tamong, u dalam, teubiet, u luwa, selesai masalah. Nyang keujeuet ada urusan ngon bahasa Aceh baru selesai. Ngon bahasa Indonesia han selesai. Ka, nyan na peuneuk até na lom contoh. Mang kupeugah contoh nyang mantong habéh han sép watèe nteuk. Han meuteumé céh coh até keu lé gubernur. Bèk céh coh. Nyang bahasa Aceh, cit bahasa Indonesia, peue ta céh coh. Ka tuléh bak Google, iteubiet sama iteubiet. Bèk céh coh hana tu'oh bahasa Indonesia. Peue ta céh coh hana teuphom. Bahasa Aceh muphom. Sebab bahasa Aceh le, ya. Bèk céh coh that. Memoh, memoh, kengkong, kengkong. Teh toh, teh toh. Heho, heho. That le, nyan cit seutap bahasa Indonesia. Maté nyang beureupa. Nya. Bahasa Aceh jih le that jih. Mupok jalo tam tum. Alèh nyan ipot angén ham hum. Rubah bak kayèe bam bum. Matok jeuneula tam tum, bam bum, ham hum, cam cum. Nyan cit tuléh bahasa Indonesia. Sampai maté keu han meuteumé. Bukai lé, peubuet ka keunan. Rupanya ikheun lé aneuk bak mak bunoe, "Mak, kadang ayah geuseuôt lé mai." "Oh, hana aneuk. Nyan ka teuingat, lôn tukang magun aneuk. Lôn ithèe lôn magun lam gampông nyoe. Tapi bak saboh uroe aneuk, kumagun bak rumoh ureueng kaya. Pat rumoh, nyang bak ujong jih rumoh, rumoh ureueng kaya nyan. Geupeukawen aneuk geuh watèe nyan. Teungoh kutagun kuah aneuk, lôn geupeu-upah inan aneuk. Kucok teuk nyang panyang go keunan." Nyang panyang go ngon teumok kuah, peue ta geukheun ureueng di cui nyoe? Aweuek, tabang ai gampông lôn, lôn pike hinoe cangkôi. Ka maksud jih kadang laén-laén bahasa, soe tu'oh. Ka. Keubah kamoe Aceh Teumieng, droeneuh Aceh Timu keunoe kan? Ka. Sampai lôn kalon bunoe, ibaca lé awak baca undian nyan. Garing ipeugah, garing. Garing pulen, garing pulen. Lôn preh-preh pajan ikheun garang, rupanya galom. Na lôn éng bak Abon bunoe, galoi balek Abon garang, galom, galom Abon galoi lantik. Rupanya mantong garing, garis miring, lé pajan baréh garang hom ka. Ka, aci keunan eu mi. Aweuek geucawoe kuah. Bak geucawoe kuah nyan, di ureuëng inong nyan teungoh geumagun ata gob, rupanya geurasa teungku kuah. Bak geurasa kuah nyan bak ujong aweuek nyan, rupanya teuuet kuah nyan. Kuah bak ujong aweuek nyoe teuuet. Nyoe kuah nyoe ata gob, igak nyan ipupah. Rupanya tuwoe kulakée idin aneuëk, kuah gob kujieb bak ujong aweuek bak kurasa. Tuwoe kulakée idin aneuëk meutuwah, nyan keuh ata gob aneuëk. Nyan keuh nyan seulama udeb kutingat sang nyan nyang na salah. Ikheun lé aneuëk neubeudôh mak neuk lakée idin, gét aneuëk meutuwah. Geucok jilbab nyoe basa tanyoe geusok ureuëng inong nyan geubeudôh geujak. Nyoe teungoh geujak. Ureuëng inong awai hana tajam that geujak. Hana rayeuk-rayeuk that langkah. Dan ureuëng inong nyang gét, ureuëng inong nyang ubeuet langkah tapi tajam that geujak. Nyan, langkah ubeuet tapi tajam. Hana lambat that. Tapi bék rayeuk langkah, sabab ureuëng inong ka hana gét rayeuk-rayeuk langkah. Ci neueu cuntoh nyoe lakée meuáh. Adak pih bak dayah lôn peugah cit ata nyoe. Tanyoe lam seumayang teuntadong tanyoe ureuëng agam ka meunoe kan? Nyoe gaki nyoe teuntadong lam seumayang beuteuhah bacut, beuteuphéng bacut. Bék teuphéng that anjih idong gob. Bék na ladôm meunoe-meunoe phéng. Teuta sujud, lé sidroe teuk inoe. Artinya beuteuhah gaki bacut. Ureuëng agam, ureuëng inong beurapat. Teurukuk Allahu Akbar, ureuëng agam beuteuhah jaroe, ureuëng inong beurapat. Sujud, Allahu Akbar, ureuëng agam beuteuhah geutiek, ureuëng inong beurapat. Nyoe singkée nyoe beukeunong bak rusok, nyan ureuëng inong. Allahu Akbar. Ka meunan beurapat kan? Ci neueu lam seumayang mantong ureuëng inong beurapat, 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 beurapat. Nyang keujeuet pél rapat ipeubloe keu ureuëng inong. Bék jak jeuet lé ureuëng agam salah ubat lé. Nyang keujeuet jameun, nyang ubé nan lueng, nyang neueu lueng, nyang hana rayeuk lueng. Ureuëng inong jameun meunyoe roh geugrob lueng, siap geugrob lueng nyan, ieu lé gob ilapor bak yah. Aneuëk droeneuh igrob lueng, malée yah 2 buleuen han geujeuet teubiet keudée. Pakon? Aneuëk geuh igrob lueng. Jameun, uroe nyoe aneuëk geuh kon lueng, irigasi lingkeue. Maka ureuëng inong jameun hana tajam geujak. Nyoe teungoh geujak ureuëng inong nyan. Geujak bak rumoh ureuëng kaya nyan. Watée nyan gohlom na moto teungku. Man moto gohlom na, Honda ék na. Hana cit, hai moto gohlom. Itangée listrik, baroe bai teubiet. Maka jeuet RBT, boh thot marik ma Honda hana. Hana mungken RBT jak dingku-dingku ureuëng. Nyoe ureuëng inong nyoe teungoh geujak. Jiôh rumoh nyan. Nyoe teungoh geujak. Bacut-bacut geujak ureuëng inong nyan. Mai droeneuh nyoe neupreh, neupreh, hai neupreh na woe. Oh, ék si neupreh, kadang ka julan teuk teungeut teungku neuéh ju inan, bék nyan meunyoe ka trok lôn peugah. Jadi pendakwah nyang tem peugah-peugah ureuëng nyang keu lôn. Lôn tem kiban tatem. Man neusingkat ju keudeh, oh ka jeuet cit, singkat mantong, ka trok. Rupanya ka trok. Rumoh ureuëng nyan tamong lorong bacut, ka keuh tamong lom. Hana meujan lé dakwah teungku nyan. Buka ka jeuet cit ka trok bak rumoh ureuëng kaya nyan. Rupanya pintoe pageue peureuseh jeuet tajak bak dayah nyoe. Ideh pintoe geureubang. Kon jiôh that tamong dalam, geutamong lom dalam. Lé dakwah teungku nyan buka ka jeuet ka trok bak rumoh ureuëng kaya nyan. Rumoh ubé raya teungku geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum." Ureuëng po likot, ka keuh geujak u likot lom. Pokok jih lôn beumeuteumé piôh hék that. Man pajan cit na piôh hék. Meunyoe bak TV tadakwah na reklame. Reklame kain sarung Wadimor, meukat nyoe, meukat jih, dan jih, tanyoe tadeungoe JJI, tadeungoe pipée rukok. Inoe pat tadeungoe reklame, peue that tadeungoe reklame. Anta peue pih, u muda, peue that reklame u muda, hana mungken. Aqua ka lheueh na reklame bak TV. Na La Segar nyan pih na reklame bak TV, ka keuh meunoe jeuet reklame. Trép mantong. Pulang pike bak droeneuh, deungoe, deungoe, deungoe nak woe. Buka. "Assalamualaikum." Ka trok depu. Soe lé ureuëng po rumoh? "Alaikumsalam." "Soe nyan?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn." "Nyang keu soe?" "Lôn." "Soe?" "Lôn nyang magun bak droe aneuk jameun. Watée neupeukawen aneuk, uroe jih ka na neuundang lôn, neugaji lôn, neuyue tagun kuah bak lôn." "Ah," kheun ureuëng po rumoh, "nyoe, nyoe, nyoe, nyoe ka teuingat lôn, tapi lakée meuáh," kheun po rumoh. "Pakon?" "Hana lôn peukawen lé, aneuk miet ka abéh meukawen mandum." "Kon nyan, meunyoe kon nyan peue cit?" "Lôn jak keunoe lôn jak peugah bak droeneuh. Watée lôn magun bak droeneuh awai, bak lôn cok woe kuah, lôn rasa kuah droeneuh. Roh meujieb kuah nyang bak ujong aweuek, dan hana lôn lakée idin watée nyan. Tuwoe lôn that-that. Gara-gara hana lôn lakée idin kuah droeneuh, aneuk ku 40 thon lam guha lôn-lôn i rumoh. Kuibadat han tem khusyuk. Até ku meurawe-rawe sabe. Keunyan barô teuingat ku uroe nyoe sang nyang gara-gara kuah droeneuh bak ujong aweuek nyang lôn jieb nyan. Maka lôn jak keunoe lôn jak lakée idin bak droeneuh, neupeuidin keudeh kuah nyang lôn jieb nyan ata bak ujong aweuek." Geukhém ureuëng po rumoh payah bri oralit. Geutanyong lé ureuëng inong nyan, "Keupeue neukhém sabe-sabe?" Geuseuôt lé ureuëng po rumoh, "Kiban kukhém, oh cupo, oh. Droeneuh kuah bak ujong aweuek neujieb, neulakée idin. Ureuëng laén aweuek-aweuek ipuwoe neulakée idin. Watée kupeukawen aneuk ku watée nyan, aweuek limong boh hana kutuho. Beulangong beusoe lhée ho ka ijak. Ayan peuet boh lhée boco lhée ka gadôh. Pokok jih trok bak silungkée hana kutuho. Droeneuh kuah bak ujong aweuek neuteupeue jak lakée idin. Neubeurangkat keudeh nyan, woe ka kupeuidin. Ka neupeuidin, ka jameun kupeuidin meunyoe lagée nyan. Nyang kuah bak ujong aweuek peue han kupeuidin. Nyan woe keudeh neupeugah bak ureuëng cok aweuek neuyue peugisa lom beuh. Pane gak tusoe lom ka 40 thon. Nyan ni, meunyoe meunan gara-gara kuah bak ujong aweuek gob beureumasalah. Paki tanyoe uroe nyoe. Tabeudôh tajak bak keudè tanyoe agam, tarukok saboh, tadong paih bak guni saka gob. Tarukok saboh, teungoh icok saka, teungoh icok rukok, teungoh tacok saka gob, pluek lam babah. Na talakée idin saka gob. Tanyoe jak u blang, beudôh jak u blang, nyang geuna sadeueb lam geutiek. Rukok bak babah meunyan jak. Atau teungoh paroh tulo, meunteu tulo. Nyan tulo-tulo bak blang gob tatem paroh. Meuban geuakai. Nyang gura taparoh tulo nyan tacok daripada gob, tacép lé sira tajak. Cép lé. Untông na ikeue tulo kèe neuparoh droeneuh neucép. Walaupun lagèe haba bunoe kan, talakèe idin nyata biôh ipu, nyan ka roh keu lam syubhat jih kan. Tapi nyang keu sabe-sabe tameu'en meunan. Gara-gara tameu'en-meu'en meunan. Nyata ka biasa. Tapeubiasa droe teuh bak ata nyan. Ya, cok laju hana lakèe idin. Nyoe jameun kan, peureuté ureueng tuha awai. Nyan jak bak keudè keu pisang, ya. Na keu pisang meusangkot pisang. Nyan cit aju alah tuntun, alah tuntun. Peue tuntun trok bak ujong ya beh. Pisang gob, saboh, saboh, saboh sira jak pajoh hana lakèe idin. Nyata meunan. Maka ibadah geutanyoe han item khusyuk. Maka nyang pertama, peugleh dosa daripada tuboh. Nyang peugleh tuboh. Nyang kedua, peugleh hati untuk tamong dalam buleuen suci Ramadan. Maka Nabi geutanyoe sigohlom meureumpok ngon Allah. Ci neukalon watèe Isra dan Mi'raj, nyoe kon ka meugisa keu Isra Mi'raj, teupeugah meunoe. Nabi watèe geuneuk Isra dan Mi'raj, watèe geuneuk jak cok seumayang, Nabi geuplah dada lé malaikat. Nabi Muhammad dua goe geuplah dada lé malaikat. Peue bahwa tanda Nabi brok até? Kon. Nyoe keu tanda bahwa até nyan payah that gleh, Teungku. Payah that gleh até. Ureueng meunyoe gleh até, Teungku, na ibadat, cit keuramat geuh. Maka ureueng-ureueng keuramat nyan gunci jih. Ureueng nyang item keuramat, nyang pertama ibadah geuhnyan na, nyang keudua até gleh, nyan keuramat ureueng. Ci taeu teuk pakon Abu Kuta Krueng keuramat, até gét. Abu Ibrahim Waila keuramat, até gleh. Dubna gleh até Abu Wailah, ijok seudeukah lé gob. Tem meurumpok ureuëng, iteugom lé ureuëng, ijok seudeukah bak Abu Wailah, syab, ijok nyoe pat seudeukah Abu, geucok seudeukah pulot lam umpang. Meunyoe geuba umpang, meunyoe hana geucok, syab, geuculok lam kantong. Kadang-kadang geucok geumat-mat, syab, nyan kon ateueh péng gob geu-eu Abu. Mata geuh laén, babah geumat-mat, geucok péng, syab, geuculok lam kantong. Hana geu-eu padum gob jok. Ibeudôh gob ijak lakée seudeukah bak Abu Wailah. Na teungku. Ijeuet ureuëng-ureuëng daerah Wailah, daerah jih, geujeuet lakée bak Abu. Na ureuëng, "Abu, neubi seudeukah Abu," culok jaroe lam kantong, pluk culok jaroe lam kantong. Geucok geujok laju. Na nyang teugeulok nyan meurumpok 1 juta, 1 juta jok gob. Teugeulok jaroe lam kantong meurumpok 500, 500 ribée jok gob. Meurumpok 200, 200, na meurumpok 100, na nyang meurumpok 1000, 1000 jok gob. Na nyang ilakée seudeukah geuculok jaroe lam kantong, hana péng, hana Abu Wailah Abu. Nyan ban Abu geujok keu gob hana kalon, ata gob jok hana kalon. Itanyoe ata gob jok takalon, peulom tajok gob. Lam rumoh sakét ukoran impus ka ipasang bak jaroe. Meunan teutiek jaroe, teuhah jaroe. Ijak gob nyang ék saweue tanyoe, teuwoe kheun, lakée idin lé beuh, gét nyoe pat, nyoe akhé abang nyoe pat seudeukah bacut. Gét, nyan galom meulikot po tabuka. Ma keu 5 ribée ka jok. Nyan teuingat ju lam até, kapreh sakét kah. Nyan geuteumeung meudoa lom sakét gob. Meudroe keu galom teuntée puléh, ya kan? Nyan eu akai tanyoe. Nyoe makna akai tanyoe, watée lôn kheun akai tanyoe, artinya droeneuh nyang deungoe ngon ureuëng peugah saban tanyoe. Maka akai tanyoe, bahasa tanyoe nyan saban. Saban ureuëng peugah ngon ureuëng deungoe. Nyan akai tanyoe. Rupanya nyan até gob jok, peulom tajok keu gob, nyan leubeh bahaya lom. Meunyoe jok keu gob, na eu teutrok céléng uroe lam meuseujid. Nyang bak-bak dakwah nyoe, alah malam nyoe hana jak peulikak céléng. Siap iba céléng, wah, iba céléng. Siap tasut dompet. Nyoe akai tanyoe. Blak. Na ôn 100 dalam. Nyoe ôn 100 nyang ôn mirah nyan lagée keunong lém setan. Meumaté mai hai teubiet. Hai teubiet nyang ôn 100 nyan. Ap ôn 50, ma keu kah lom. Nyang u dalam teuget. Him ôn 20, nyang ôn 20 nyan hai teubiet. Ôn 10, ôn 10 hai teubiet. Ôn 5000 payah hai teubiet. Meutapuliek teuk, tapuliek, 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 tabukiek, tabukiek, meureumpok teuk nyang na gamba ureuëng mak parang. Ôn 1000, gulong ngon haloh keudeh, tôb céléng-céléng, siap culong. Ya Allah, beutamong keu syeuruga. Geujeungeuk malaikat, 1000 keu malaikat kaya lét ma geujak lé. Bak pintoe syeuruga, la yadkhulul jannah al-bakhil. Han tamong syeuruga ureuëng kriet. Beuteungku that jeuet meunyoe kriet. Han tamong syeuruga. Meumanusia hai eu tanyoe kriet. Leubeh-leubeh tanyoe teungku, han jeuet kriet. Na cit teungku lakée meuáh teuh jak bak keudè duek teungku. Nyan meunyoe galai bayeue gob hana beudôh-beudôh. Kalon keunoe, kalon keudeh, bai keu lé sidroe ureuëng. Sikira abang mandum, padum nyang mandum, siap geusut dompet. Nyang barô, lôn lakée idin, na beuet. Bunoe han geubeudôh-beudôh, geutakot iyue bayeue bak nyan. Na akai teungku meunan, kée uturi teungku-teungku bak nyan. Han jeuet meunan udeb nyoe. Pak Camat, contoh. Pak Camat, asai duek lam kawan ramé, preh beuna geuchik bayeue. Han jeuet beubiasa camat bayeue geuchik. Bék preh-preh bak Pak Geuchik, Pak Geuchik geutak hék bak mita péng. Kepala Kapolsek, bék preh bak aneuk buah, beuseuring kepala Kapolsek, bayeue aneuk buah. Ho aneuk buah ka? Ka teunang até keu malam nyoe? Supaya geupeuék jabatan lé Allah, geupeumudah rezeki lé. Nyan as-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur, seudeukah itulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Nyoe lakée meuáh Pak Kapolsek, kon lôn peugah untuk jak lôn peuphép droeneuh, tapi nyoe keuh iéleumé neuh. Nyan, beuseuring, beuseuring. Jaroe nyoe. Itanyoe kan lam udeb lam donya bék seuring teuh. Ya, lagée haba bunoe, teuh biôk, teuh biôk, teuh biôk, bék teuh. Beuheuh, heuh, heuh. Nyan jaroe ateueh, meunyoe teuh jaroe di miyueb. Beujeuet geutanyoe jaroe nyang di ateueh. Ya, meunan. Buka hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan até beugleh. Keuneuk Nabi tanyoe geuplah até. Keupeue até nyoe? Rupanya meunyoe até gét teungku, Allah Taala geukalon manusia bak até. Ci neueu contoh bahwa até nyoe geukalon lé Allah. Tanyoe udeb lam donya nyoe tabeudôh tabeurangkat, dari Tualang Cut tabeudôh tajak u Banda Aceh, tajak. Asai na tutu reuloh, plak tutu reuloh. Itipék pamflet saboh, puta ituléh, "Hati-hati, jembatan Anda sedang diperbaiki. Hati-hati, jalan Anda sedang diperbaiki." Kon nyan sabe tulésan kan? Ah, keupeue ituléh hati-hati nyan? Aci jaweueb sigoe. Kenapa tulisannya hati-hati? Sedangkan tajak ngon moto, teudong moto ngon rem. Adak meudeh tuléh rem-rem, jalan rusak. Rem-rem, jembatan anda sedang diperbaiki. Tabeudôh tajak ngon moto, ureuëng ba moto teubleuet ngon mata kalon, ureuëng ba Honda teubleuet ngon mata kalon. Pakon hai tuléh mata-mata, jangan pejamkan mata, titi rusak. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Aci jaweueb sigoe. Siapa yang bisa menjawab, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Ilôn kutu'oh that, ci bèk meuramah aku. Kenapa tulisannya hati-hati? Ternyata tulisan yang ditulis bak tutu nyang reuloh, rupanya tulisan itu adalah melambangkan ata tulisan nyang bak titi nyang terakhir. Perjalanan di akhirat, singoh tajak lam padang mahsyar, Teungku, ternyata di penghujung perjalanan tanyoe na saboh titi yang dinamakan dengan titi Siratal, peubuet Mustafa droeneuh. Mustaqim. Bak titi Siratal Mustaqim nyan na tulisan. Mungkin tulisan nyan terinspirasi manusia. Maka ituléh hati-hati. Bak titi Siratal Mustaqim nyan lagèe nyan tulisan, Teungku. Apa tulisan di titi Siratal Mustaqim? "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." "Yauma la yanfa'u malun," uroe nyoe hana manfaat harta, "wala banun," hana yum aneuk keuh, "illa man atallaha biqalbin salim." Kalian yang akan datang menjumpai dengan Allah, qalbin salim, até nyang gèt, até beugleh. Ureuëng nyang gèt até seulamat bak titi Siratal Mustaqim. Maka bak titi reuloh ituléh hati-hati. Pakon hai tuléh rem-rem? Rupanya meunyoe rem nyan beugèt rem jeuet, tapi meunyoe até hana gèt hai mat rem ku. Idang peulisi na nikeu lé peulisi, "Ho, ho, Pak." Ureuëng ba moto brok até peuho ho, ma keuh geuteugon, geuteugon gah ka rem. Nyan meusigoe ngon peulisi saboh kubu sapat keudroe. Nya, pakon hai tuléh mata-mata, rupanya kalon nyan kon ngon mata, Teungku, ngon até. Seubab ci neu-eu ureuëng lewat geupeulewat tutu ka ikoh. Peuduek bak u dua bak blah ranoe titi darurat. Geupeulewat teuk moto, geuneupeuék ateueh bak u nyan. Ulée moto panyang. Moto Pajero panyang ulée kan? Innova panyang ulée. Ban moto pat iduek? Iyup, ban moto iyup, supir moto pat geuduek? Dalam moto. Geuneuk peuék ban moto ateueh bak u nyan. Supir na tom peureunah watée geupeuék moto keunan geubuka pintoe geukalon ban? Nah, adak meudeh geubuka pintoe kalon ban, geukheun bak ban nyan bék kalôb lam lueng rot lông-lông. Hana, Teungku, pintoe geutôb. Bila peureulée kaca geutôb. Padahai ban imiyup, pakon ban timang iék teuh bak u nyan? Ikheun lé até timang. Ipeugah lé até keunoe kawét bacut, suap, pah iék, hu lewat, padahai tutu han deuh kalon imiyup. Rupanya até, Teungku. Tapi meunyoe susah até, Teungku, ikeue mata han deuh kalon. Contoh, sidroe utôh geumeupaké ngon peurumoh geuh. Watée lheueh meupaké ngon peurumoh, geujak peugét rumoh gob. Utôh. Watée geupeugét rumoh gob, Teungku, nyan geucok siku untuk koh bapeuen, geupeutimang bapeuen. Geucok pensé. Geucok pensé urab geugaréh lé utôh. Geucok pensé pluek geuculok bak punyueng lé utôh. Geucok geugajoe geukoh bapeuen, kru, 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 geucok palée geupéh, tum, tum, tum. Rupanya ikheun lé po rumoh, "Teungku utôh, nyan pat na kupi dua neuk neujieb beuh, gét-gét kapeuduek inan." Dudoe geutreun utôh sab, kareuna ipeuduek kupi lé ureuëng po rumoh geubeudôh po utôh geujieb ié lé dua neuk. Lheueh geujieb ié geupiep rukok-rukok utôh. Rupanya até geususah ngon peurumoh karu, Teungku. Geubeudôh utôh geuneuk koh bapeuen lom. Rupanya geucok siku, Teungku. Ban geucok siku meugeuseutôt teuh pensé. Hék geuseutôt pensé, ho pensé, ho pensé, geubuka umpang hana pensé. Na aneuk miet geutheun, aneuk miet ka pinah geuh. Kuron keu mandum u luwa teuh. Keunoe bak buet gob keunoe. Rupanya ka pèt-pèt, sabab i rumoh karu ngon peurumoh geuh. Rupanya siku bak jaroe geuseutôt pensé rab sikhan uroe han meureumpok. Geucok labang geuceue ngon labang, creh, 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 creh. Han meurasa, Teungku. Geubeudôh geucok, geubeudôh utôh geujak bak keudè. Geukheun bak ureuëng meukat, "Kabi pensé sikrek." Ikheun lé ureuëng meukat, "Keupeue pensé le that na reuncana jak sikula lom droeneuh?" "Kon, pensé nyang kana na kutuho lé icok lé aneuk miet nyang bak punyueng neuh alet ku." Nyan, éh na mata, éh na punyueng, han deuh ikalon lé mata, pakon até susah. Até susah. Beutôi lé ureuëng, nyang meusampéng Teungku adak meumiyueb pih jeuet. Nyan, kupeugah cuntoh miyueb lom. Ho-ho nyang peureulée ka kupeugah cuntoh. Sidroe ureuëng inong Teungku geumagun. Teungoh geutagun kuah, siap geutagun kuah. Teungoh geutagun-tagun kuah, rupanya HP sampéng. Itelepon lé adék di Banda Aceh, kring geucok HP. Nyan, watée geucok HP, geucok aweuek Teungku siap lam geutiek geusak. Geusak, HP bak jaroe. Nyan, inoe bak jaroe nyoe na ié lom, na gayong ié Teungku geuban lheueh geuboh kuah. Peugah haba ngon adék, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Kak. Na sehat neuh, Kak?" "Alhamdulillah, sehat. Ikah Nur kiban?" "Ilong sehat. Peue teuma?" "Bapak." "Pakon?" "Bapak." "Pakon Bapak?" "Bapak." Nyan watée ikheun meunan lé adék i Banda Aceh, "Bapak." Nyan kiban teubayang. Aci bayang aju kiban. Bapak ka lam ija ga, nyo kan? Meulinggai kan? Meusti lagée nyan irama peugah, "Bapak." Nyan keuh ka lam ija gaphan. "Pakon Bapak?" "Bapak tamong rumoh sakét." Nyan, barô meuhi pui bacut nyan dari ija gaphan ka teubiet u luwa. Ya kan? "Bapak tamong rumoh sakét." "Pakon?" "Ék darah tinggi geumeuklab. Ipeuriksa darah lé dokto 600." Pakon tinggi that, ya? Tapeutreun ngon lôn jeuet lakée kureueng beudong beurée. Ha? 300, 300 pih jeuet, 300. Mak na inan. Na, kajok HP bak mak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kiban droeneuh, Mak?" "Ilong sehat, Ku Nur." "Ikah inan di Cut kiban, ya?" "Ilong alhamdulillah sehat, Mak. Awak nyoe kiban?" "Awak nyoe sehat mandum, neumé bai kula." "Linto keuh?" "Gobnyan ka geujak u neuheun, Mak. Nyang keuh kutelepon-telepon, bunoe hana itamong bak lumbôi abang keuh. Hana lé HP gobnyan, rot lam babah daka beuklam. Bak geujak peu-é meusigoe rot ngon gobnyan. HP geuheng, gobnyan alhamdulillah hana heng." Ka nyoe keu cuntoh. "Bapak kiban, Mak?" "Bapak keuh beuklam ék darah tinggi, meugudum-gudum laju, ka keuh ka reubah, geunyom pat, nyang ka keuh peuplueng rumoh sakét. Meunyoe jih kawoe neuk hai, kadang pupue lé ayah keuh, hana meutuwah mata, ka han teumeung kalon, meunyoe jih kawoe keunoe siat." "Gét, Mak, beuh sang lheueh-lheueh leuhon teuk, Mak, sabab awak nyoe pih galoi woe kula, alheueh nyan, abang pih geujak u neuheun, teuk ka geuwoe, insya Allah kadang lheueh-lheueh poh 2 lôn beurangkat." "Gét, aneuk, kawoe, aneuk. Bék sampai hana meutuwah mata." "Gét, Mak, beuh. Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan kok susah teuh. Ah, ci neukalon geupeuduek teuh HP, teududoe meugeuseutôt teuh aweuek. Ka hana meuho aweuek. Ho aweuek, ya Allah. Ya aweuek nyan pih bunoe that nyoe bang kumat, ko jeuet gadek. Ka hék meuwét-wét geubeuôt teuh geutiek keuneuk cok aweuek laén, bak rot aweuek miyueb, apap ku geunyom pat. Ha, ni. Aci neukalon, éh na mata, éh na geutiek, nyoe miyueb. Han deuh cit, bunoe sampéng pih han deuh. Ho peureulée lom, ho peue cuntoh lom. Bék panyang cit lé rat na habéh. Ha, ni, pakon han deuh, até susah. Tapi meunyoe mata neueu mata, watée até susah, han deuh ikalon di mata. Tapi meunyoe até nunggu, kok jaoh di ikalon. Ampat di Cut seumayang Allah, tapet mata, ho Banda Aceh deuh that lagak meuseujid Banda Aceh nyan. Bak na payong lagée Madinah, that tinggai lagée Madinah bak kutrot lam tanoh lom watée nyan kuat tok nyan. Saban lagée Banda Aceh geudeh cit dua, mata-mata ka tapet Banda Aceh deuh. Aneuk, pandangan hati. Maka Allah geukalon bak até, até beugét. Nyang keujeuet Nabi watée geujak cok seumayang até beugleh. Beugleh até barô cok seumayang. Itanyoe uroe nyoe seumayang pakon hana fungsi sampai lam seumayang hana gleh até. Lam seumayang hai teuh gleh até, ma ék gét tanyoe. Sira seumayang Allahu Akbar, blak tableuet. Nyan teumeung baca bak rueng gob. Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam. Hana taeu bak rueng gob até rukuk, Allahu Akbar, geutak raya punggong nyoe. Ubé nan punggong iluwoe kolor, ék na imeukat di cu. Ka tamike keu iluwoe kolor gob. Allah, mata bak ija krông gob, gajah duduk. Allahu Akbar, isujud bak tapak aki gob, keutanco tapak. Hai jeupeue boh-boh kuyun. Dak mi uet ngon kaporit leukang mandum. Sang neurohi awak teupin drum. Eh, awak teupin drum. Nyoe contoh, bèk ilhak awak teupin drum, kapreh lôn bak jalan teuh. Contoh, nyoe brok até tanyoe, keu gob teuingat. Man lam seumayang brok até, lheueh seumayang ék gèt? Hana gèt. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.